Cikɛ ŋɛny mamän ca lɔw luɔth tuŋ diaal kuɔr ya kɛn lɔw. Wow. Gat Bul kɛnɛ Mam. Ca Nuɛr mi̱em ni kɛ ri̱ŋ ram. Nyami duŋ ti dee ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱cän ni kɛ cɛ. Ca Gat Bul kɛnɛ Man. Ca Nuɛr mi̱em ni kɛ ri̱ŋ ran. Nyami duŋ ti dee ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱cän ni kɛ cɛ. Kuay lac Nuɛr ca cɔl dual, kɔrɛ mɛn Nuɛr wee kɔn luaŋ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɔn nɛn ɛ mi lual, bi kɔn cua can kɛn, amäni cäŋ kɛl. Ɛn cuɔ̱mani yɛ Nuäär, kuäär mɛ ci kɔn tɛr ni kuäär. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ci di̱t ni dual, kɛ nɛmɛ ca go̱r kɛ dual. Ka Nuäär mät puɔ̱n ni wal. Ca Gat Bul kɛnɛ Man, ca Nuäär mi̱em ni kɛ ri̱ŋ ram. Nyami duŋ ti dee ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱cän ni kɛ cäk. Dee kɔn rɔ̱dan mɛ cɔl kɛ, dee kɔn cuɔc kɛn ɛ lia̱a̱. Nuäär ben la tin kɛ. Ca Gat Bul kɛnɛ Man, ca Nuɛr mi̱em ni kɛ ri̱ŋ ran. Nyami duŋ ti dee ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱cän ni kɛ cäk. Min ni jɛ pa̱a̱r, tëkdan kɛ ja̱a̱ŋ tëkdä. Ni kɛ män a wek kɛ gaat, leny kɛn kɔn gua̱a̱th bä. Ci kɔn bä mär pa̱a̱r. Ciek jäŋ a gɛrɛ ni biɛ kär. Ciek Nuäär a gɛrɛ fuji kɛm. Gaat jani. Riɛŋ ni kɛn rɛy ji̱ nuɔɔk. Gaat Nuääri. Luɔth kɛn kɔt rɛy ruɔ̱ɔ̱k. Ca Gat Bul kɛnɛ Man. Ca Nuäär mi̱em ni kɛ ri̱ŋ ran. Nyami duŋ ti dee ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱cän ni kɛ cäk. Ma dee buɔ̱c, lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi rol nyuɔ̱ɔ̱n. Ɣɔn mi ci yɛn a ku tok, ɛn ba buɔ̱mdɛ ku nyuuth. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thuk ni ko̱r, bi ji̱ yi ku thuk ni ko̱r. Dualan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thuk ni ko̱r. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thuk ni ko̱r, bi ji̱ yi ku thuk ni ko̱r. Dualan kɛ ja̱a̱ŋ. Ma cuɔl nyääk. Ma Kingpin kɛ Dapel. Ma ɣɔmɛ cɛ riɛr. Ti rɛc kiɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la Nuäär koc Kuoth cak ɣän Nuäär. Kä ji̱n. Aŋa Nuäär ma tiɛl kuɛ aŋun dɛŋ poŋ. Tɛ lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth cak ɣän Nuäär. Ɣän bä li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth cak ɣän Nuäär. Cän ciöt Nuäär dee mi puɔl ɛ bä rɔɔdɛ kɔak kɛ raar ɛn i̱ yio̱w ɛ ti thilɛ kɛ luɔt. Banɛ cak ci Kuoth cak kɔn. Riɛmdun mat kɔkɔn diaal, yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w, cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Riɛmdun mat ɛ nɛy kɔn diaal, yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w, cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Bi cäŋ a bak bakɛ yɛ tim kui̱, bi ruɔ̱n a bak bakɛ tim ni yɛ. Bakɛ ti kɛl kɛ gatkun, bakɛ gatkun rɔm ni kɛ lɔc kɛl. Bakɛ ti kɛl kɛ mɛnkun, bakɛ mɛnkun tin ni kɛ lɔc kɛl. Ɛ cäŋ thilɛ tet kɔŋ ŋɔak, kɛ Kuoth nɛy luäk kɛ rɔm yɛn. Ɛn bɛ li̱w ala Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Ɛn bɛ li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Cɛn cɔn Nuäär ɛ dee mi kual ɛ bä rɔɔdɛ kɔak kɛ raan ɛn i̱ yio̱w ɛ tëë thilɛ kɛ luɔt. Banɛ cak ci Kuoth ɛ cak kɔn. An liakɛ rɔ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ la Nuäär. An ba dɔŋ la Nuäär kɛ ɣöö riɛmdɛ pany riɛm Nuäär. An ba li̱w la Nuäär kɛ ɣöö ca dap ɛ ɣän Nuäär. Ci bum na ɣöö ca dap la Nuäär. Marɛ Nuäär mani gua̱a̱rɛ Nuäär. Gua̱a̱r dɔŋ mani gua̱n gua̱a̱r dɔɔni. Kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal kɛ Nuääri. Kuoth cɛ Nuäär cak kɛ do̱r mi bum. Mi puɔl kɔn nɛ kɛl kɛ ruaadɛ. Tɛkɛ Nuäär weu kä tɛkɛ Nuääri pany. Nuäär weu ɛ kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ Nuääri. Kuɛ luny cia luny buar tɛ yɛ. Cakɔ yio̱w lo̱o̱ŋ wun nɛy kɛ tëë. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Ɛn bɛ li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Cɛn cɔn Nuäär ɛ dee mi kual ɛ bä rɔɔdɛ kɔak kɛ raan ɛn i̱ yio̱w ɛ tëë thilɛ kɛ luɔt. Banɛ cak ci Kuoth ɛ cak kɔn. Riɛmdun matdä kɔ kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn pa̱r ruëëc. Riɛmdun matdä nɛy kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn pa̱r ruëëc. Bi cäŋ a bak bakɔ yɛ tim kui̱c bi ruɔ̱n a bak bakɔ tim ni yɛ. Bakɔ ti kɛl kɛ gatkun, bakɛ gatkun rɔm ni kɛ lɔc kɛl. Bakɛ ti kɛl kɛ mɛnkun, bakɛ mɛnkun tin ni kɛ lɔc kɛl. Ɛ cäŋ thilɛ tet kɔŋ ŋɔak, kɛ Kuoth nɛy luäk kɛ rɔm yɛn. Ɛn bɛ li̱w ala Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Ɛn bɛ li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Cɛn cɔn Nuäär ɛ dee mi kual ɛ bä rɔɔdɛ kɔak kɛ raan ɛn i̱ yio̱w ɛ tëë thilɛ kɛ luɔt. Banɛ cak ci Kuoth ɛ cak kɔn. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱k cakɔ riɛk tuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱k cakɔ riɛk tuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Ay, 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 ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan nɛn ɛ jɛn mɛn kɛnɛ gaat te run kɛ gaat. Ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan nɛn ɛ jɛn mɛn kɛnɛ gaat te run kɛ gaat. Cia palä ji̱ kä ji̱ rɛ cɛ lia̱a̱ bäl. Cut yɛn ram mi tekɛ rɛy cuni. Cia palä ji̱ kä ji̱ rɛ cɛ lia̱a̱ bäl. Gɔ̱a̱tkɛ kɛ gua̱a̱th cikɛ tikɛ. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Thua̱a̱c kɛ raan ŋä bum kɛnɛ man. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Gat thua̱a̱c kɛ raan ŋä bum kɛnɛ nyiman. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Bäl kɛ thuk dee kɛ cäp ram i̱ rol. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Duk kɛ tin cia cäp kɛn gua̱n tɛ̈r wal kɛ cäp. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Kɛn mi tuaak mi̱eth kɛ raan ŋä raan. Cia pal a ji̱ kä ji̱ di cɛ lia̱a̱ bäl. Raan, raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Kä raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca lom ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuɔ̱ɔ̱n. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda jakä riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔɔk. Ay, lɛ many mi tɔt. Jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuut dee jɛ ja̱a̱r wee. Cakɔ ca̱a̱t a jiäk kɛ nac dɛɛl mi ken kac mi la but kɛ wil kɛ tut jɛn lo̱o̱ dee kac. Bɛ but kɛ wil kɛ tut kɛ bɛ ŋɔaŋ a ba kac. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi wee. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi wee. Ay, lep many mi tɔt, jɛn waŋ rum mi di̱i̱t, mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk, a ŋu mi dee jɛ ja̱a̱r wee. A wa yɔt diöödu kɛ kɛɛdu, bɛ riŋ däk a ɣɔw kɛ wiee, ciɛ bɛ pi̱r ni dɔk, kɛ bɛ ŋuaŋ bɛ ben tɛlɛ juɛlɛ, lunyɛ ni nhiamdu, raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ, yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raan rat. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raan rat. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuɔ̱ɔ̱n. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ päl na rɔ kä tëëkɛ ti ci bi ruëëc. Wele let kɛbɛ, kini yɛn a dim dim, sɛlɛ jaŋ ŋam kɛbɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun Kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ, cɛ ruk a puɔt kɛ liɛth duŋ kä du lia̱a̱ tëë piny. Jɔk diaal wi̱i̱ amanɛ kiɛn ɛ ba ji̱ ciɛn ɛ kɛn kɔak bi ci kuth ɛ tuny i̱ bo̱l ɛ mac jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈nɛ ka̱a̱k dua̱a̱ tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k. Kam kamdu yɛl yɛlu. Liɛŋdu kɛ kɛm mi cualɛ nuɛ la rɔ diap cɔn puɔ̱nydu. Ci tunydu luac a luac ba. Muny mi puɔth tëëkɛ rɛɛt. Cɛ ji̱ ruɛny cɛ gan mi tëëk kua cɛ rɛ kɔɔr. Kɛ ta̱a̱ mi la wä deni rɔɔdɛ jueedu wa ji̱n kuäär. Lo̱ŋ nɛy kɛ ŋuaŋ bikɔ nhɔk waŋdun kuɔn thilɛ mi liŋ yɛn a ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi liŋ yɛn. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ ca wec gɛt. Duŋdu cɛ rɔ cuɔth a li̱w ciɛnɛ kɛ li̱ thiaŋ. Ni rɔ kɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tiɛɛl. Yɛn a cueri kɛn a luɔc nath cuɔp a ro a ka̱n kɔn ni cu wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämɛ kɛn yɛn a cɛ piu mɛn cämɛ li̱w ŋa̱c. Wul yɛn kɛ mɛn nath kɔn nath ka̱n kɛ ram mi ram mi cam. Bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ cam a ŋuak a liac in nuäär. Thilɛ mi pin ko̱r bakɛ ko̱r pɛl ci Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam bɛ kuɔn kɛn a kɔm kɛ nath cu kum kɛɛl. Bɛ cu duth thi̱n ci wä gua̱n di̱t ram mi ti kɛ ti̱i̱t a ti̱i̱t ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Thilɛ kɛ bɛl kɛ kuth bakɛ bɛl ji̱ liak gat kɔ. Ci ciandɛ jiäk kɛ cieŋ ku. Lätdi nɛy yɛ jiäk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r nɛy yɛ kä ji̱. Ci piny waŋ, ci piny ko̱o̱t, ca wec däk, ca wec waŋ. Guɛcɛ naath piny, naath cikɛ li̱w. Ja̱a̱ŋ bakɛ yɛ kɛp teni. Thilɛ ram mi bakɛ päl wee, cäŋ danɛ bakɛ cop wi̱c. Guɛcɛ naath, cäŋ a tɔŋdɛ tɛt kɛ naath, thilɛ kɛ Jubɛ bɛ waŋ. Thilɛ gat ikɛn a duaŋ ti bakɛ pärɛ South Sudan. Ɛn ram mi bi raan lo̱k, ram mi bi nuäär lo̱k, jɛn bɛ jiɛɛn. Waŋdun kɔn, Mister C alongside DJ Chem. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Yes, God, Birkin, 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 Birka. Ca yes, God, Birkin, Birka. Ca yes, God, Ban Ki-moon. Ca yes, God, America. Ca yes, God, Obama. Ca yes, God, Birkin, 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 Birka. Ca yes kä Apirkir Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca riek ya yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Kä di̱t a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔŋ duŋ ya man Nuɔri. Ca kuɔrɛ yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Kä di̱t a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔŋ duŋ ya man Nuɔri. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Ci yiëth kɛ ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋkiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Ci yiëth kɛ ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋkiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Wee hami, wee hami, kɛ holi ya zɛnɛ sɛw. Wee hami, wee hami, kɛ libi yɛ tɛkɛpa. Wee hami, wee hami, bes dish min la sinu. Wee hami, wee hami, angetu ni yɛ defa. Wee hami, wee hami. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam. Ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ, ci ma di yɛ, ci ma di yɛ, ci ma di yɛ maluam, ci ma di yɛ, ci ma di yɛ, ci ma di yɛ maluam. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca riek ya yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Kä di̱t a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔŋ duŋ ya man Nuɔri. Ca kuɔrɛ yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Kä di̱t a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔŋ duŋ ya man Nuɔri. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Ca yes kä Apirkir, Apirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Apirkir, Apirkir, Apirka. Kuoth Nhial kɛn piny bär guic kɔn, mec dɔ̱ diaar a maat kɛ kɔmɛ. Do̱r diaal lo̱kɛ Nuäär, nɛy ti bo̱o̱r lo̱kɛ Nuäär, wee nɛy ti luaal lo̱kɛ Nuäär. Ao, nɛn ca lo̱k ɛ Nuäär. La cɔl cɛ tan kɛn ciaŋ bä rɔ wi̱i̱ buɔ̱m Nuäär a pany bi nɛ cu mɔɔn Jinub. Cɛ tan cɛ wi̱i̱ ey cɛ di luɔ̱ŋ kä woc. Ɣää buɔ̱m Nuäärä bɛ kɛ Kuoth Nhial cä rɔɔda gɛrɛ cä dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣɔw ba bi cäŋ lɛp ni lɛp bi pan. Yɔɔ cä rɔɔda gɛrɛ cä dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣɔw thiaŋ bi pay lɛp ni lɛp bi thiaŋ. Köpɛ kɛn wurär walkä kɛn kul cuɔl nyirɔl kɛn wec da̱ŋ ɛ wa. Ɛ rial ɔ Nuäär ca jarat kɛ rarat cäŋ nhial mi luthrun ca dɛmɛ thi̱n rɛy lɔkä kɛɛliw. Ɣöö bi ram mi car jɛn kuanyä kuɛ tuɔ̱ŋ Nuäär i̱ wal. Tuɔɔk bi dhiɔk kɛn da̱k des kɛ puɔr ruɔt wi̱i̱ luɔk. Kɛ Samuel Gacur Yaŋ Kulaŋ kɛ Nyaŋ Run Dial Cul kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Benson Kuany Lat Jɔr. Cua da̱k kɔp ben cia jaŋ ni wal ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya riɛth. Kuɛ la ɣöö i̱ studio kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Studio cuɛ riɛŋ jiɛn dee gui̱i̱ wee kä East Africa cuɛ dec dee wä nyo̱o̱. Yɛl gɛ di bam ni thor beli kɛ moc ko̱o̱r riam nhial ko̱o̱r diaal. Cu rɔw Nuäär kɛ cuc. Cuɛ nyɔk riɛŋ jiɛn dee gui̱i̱ wee kä North Africa kä Egypt cuɛ dec dee wä nyo̱o̱. Yɛl gɛ di bam ni thor beli kɛ moc ko̱o̱r riam diaal. Cu rɔw Nuäär kɛ cuc. Studio cuɛ dual cuɛ rɔr ŋɔm wec juɔlɛ cuɛ cuɔ̱ŋ ya ga̱a̱c kɛ yɔ kumdɛ pɛn. Kɛ ɣöö kuany ɣöö jiɔŋ ɣɔth mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Kuli cam naak ɛ pät kɔn mi jiääk bi riaw ba ilam a kar ko bikɛ riaw mi muɔ̱ɔ̱n. Bentiu duaŋ a dhɔraar ɛ ciëndan ni lic. Koc duaŋ ɛn Panyaar kɛ gui̱t kɛnɛ Lɛr Mayandit kɛnɛ Yɔanyaŋ Mayɔm duaŋ kɛnɛ Mun Col Gɛ̈. Ɛ ɣöö bi ram car jiɛn kuanyɛ kuɛ tuɔ̱ŋ Nuäär i̱ wal. Tuɔɔk bi dhiɔk kɛn da̱k des kɛ puɔr ruɔt wi̱i̱ luɔk kɛ Samuel Gacur Yaŋ Kulaŋ kɛ Nyaŋ Run Dial Col kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Benson Kuany Lat Jɔr. Cua da̱k kɔn ben cia jam ni wal ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya liɛth. Wela ɣöö i̱ studio kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Studio cuɛ riɛŋ jiɛn dee kuëë wee kä East Africa cuɛ dec dee wä nyo̱o̱. Thil gɛ di bam ni thor biɛli ti te moc ko̱o̱r riam nhial ko̱o̱r diaal. Ku go̱o̱r jam kɛ cuɔc la ca bap thar jal yec. Wä nyɔk riɛŋ jiɛn dee kuëë wee kä North Africa cuɛ nu bɛɛk ɛn tor bɔra wä nyo̱o̱. Thil gɛ di bam ni thor biɛli kɛ moc ko̱o̱r riɛn diaal. Ku go̱o̱r jam kɛ cuɔc la ca bap thar jal yec. Studio cuɛ rual cuɛ rual ŋɔm wec juɔlɛ cuɛ cuɔ̱ŋ ya ga̱a̱c kɛ yok kumdɛ pɛn. Kɛ ɣöö kuany ɣöö jiɔŋ ɣɔth mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Gul cam naak ɛ pät kuäär mi jiääk bi riaw. Wa ilam a kar kɛ ɣöö bikɛ riaw imɔ̱ɔ̱n. Ban gak kɛ dhɔrä bar cieŋ nyuar in diit ɛ gua̱a̱th ɛ lat kɛ ŋuɔ̱n Nuäär diaal thi̱n. Ban gak gaŋ ɛ thuk duel ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaŋ ɛ thieŋ ɛ jɛn kɛ̈k gɛ kä ɛ la diaal kɛ gaat kɛ̈k gɛ kä. Gawär kɛ jakar kɛn kua̱r muɔ̱ɔ̱n. Gaŋ ɛ thuk duel ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ ɣöö bi ram cär jiɛn kuanyɛ kuɛ tuɔ̱ŋ Nuäär i̱ wal. Tuɔɔk bi diɛw kɛn da̱k des kɛ puɔr ruɔt wi̱i̱ luɔk. Kɛ Samuel Gacur Yaŋ Kulaŋ kɛ Nyaŋ Run Dial Col kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Benson Kuany Lat Jɔr. Cua da̱k kɔn ben cia jam ni wal ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya liɛth. Wela ɣöö i̱ studio kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Studio cuɛ riɛŋ jiɛn dee kuëë wee kä East Africa cuɛ dec dee wä nyo̱o̱. Jäl kɛ di pam ni thor beli ti tui̱ ko̱r yɛn diaal. Ku pan gak kɛ juɔc. Go̱r nyɔk riŋ jiɛn di kui̱ wee kɔn North Africa cuɛ Egypt wä nööŋ. Jäl kɛ di pam ni thor beli kɛ muc ko̱r yɛn diaal. Ku pan gak kɛ juɔc. Ku jiök cuɛ dual cuɛ rɔr ŋɔm wec guälɛ. Cuɛ cuɔ̱ŋ wiɛ ga̱a̱y yo kum dɛ pɛn. Kɛ ɣöö kuany wä jiök ŋɔt mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Wi̱i̱ cam na kɛ pät kuäär wi̱i̱ jiäk bi riaw. Ba ilam ma kar ko bi kɛ riaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱k cɛ lat jɔ̱ɔ̱r, yɔm dɔaŋ ɛn Mulaŋ ɛ mun Ki̱i̱r kɛnɛ Duany, may wut kɛnɛ Nathɛr ɛ mun Duany in Ki̱i̱r. Upper Nile ɛ wecda, dɔ̱k cɛ Upper Nile, kɔn Duany ni lat jɔ̱ɔ̱r kɛ ciötdɛ kɛnɛ bi di̱i̱t bi li̱ew. Ɛ ɣöö bi ram bi car jiɛn kuanyä kuɛ tuɔm nuɔ̱ɔ̱r i̱ wal. Kɛ ɣöö diɔ̱k kɛnɛ da̱k des kɛ Puɔr Wuɔt Wi̱i̱ Luɔk. Kɛ Samuel Gatcuɔth Yaŋ Kulaŋ kɛ Nyaŋ Run Yal Cuɔt. Kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Liɛŋ Luth Ben Thɔn Kuany Lat Jɔr. Cuarda kɔmɛ cia jaŋ ni wal. Täämɛ jakɔ kuar ya liɛth. Wee la ɣöö i̱ Tut Jiök kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Tut Jiök cuɛ riɛn jiɛn dee kui̱ wee kä East Africa cuɛ dee dee wä do̱o̱k. Jäl kɛ di pam ni thor beli kɛ mec ko̱r yɛn diaal. Cu gat ti̱i̱t mi juɔc. Wee nyɔk riɛn jiɛn dee kui̱ wee kä North Africa cuɛ du bɛɛk kɛnɛ kuny mi no̱o̱ŋ. Jäl kɛ di pam ni thor beli kɛ mec ko̱r yɛn diaal. Cu gat ti̱i̱t mi juɔc. Tut Jiök cuɛ dual cuɛ rɔr ŋɔm wec guälɛ. Cuɛ cuɔ̱ŋ wɛ ga̱a̱c kɛ yio̱w kum dɛ pɛn. Kɛ ɣöö kuany ɣöö jiök ŋɔt mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Wi̱i̱ cam na kɛ pät kuäär wi̱i̱ jiäk bi riaw. Ba ilam ma kar ko bi kɛ riaw. Kuoth Nhial kɛn piny bär guic kɔn. Kä thiec bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wec nuarɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wec nuarɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Wec nuarɛ kä ja̱a̱ni kä. Wec nuarɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Wec nuarɛ kä ja̱a̱ni lo̱o̱. Wec nuarɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Mɔn nyin ɛ naŋ raar kɛ dɔw, ya mɔn nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel gör gör ba. Mɔn nyin ɛ naŋ raar kɛ dɔw, ya mɔn nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel gör gör ba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumale. Yɛn mi a thädɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa ba̱y muc däk kä thuk. Yɛn mi a Ambassador American kä wayni a wä bay muc däkä thuk. Muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä dow, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wec duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä dow, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wec duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumalo. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm lɛ ri diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä dow, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wec duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä dow, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wec duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumalo. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱o̱th jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp. Yɛ Nuɛri, aŋɔ mɛ thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kuthɔ kuɔyɔ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ mɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idara guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee la rɔl a kaw cuɔŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn ni Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jɔni rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram ɛ nyur kɛ wa ɛ ram ɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jɔni rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guam mi cɔl a kɔn ni Nuɛr kɛl. Dee duɔr guam mi cɔl a kɔn ni Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ mɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idara guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee la rɔl a kap cuɔŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit kɔn lɛ thi̱n. Idur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn lam ɛmɛ bi thuk mi col i̱ Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn i̱ do̱r mi cuɔ̱ŋ. la nyuur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam dɔɔri. Thil ma dɔ̱dan lɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ kä bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛm mɛ thuk kɔn ɛlɛm lɛm. Ijɛn ɛŋu mɛ thuk kɔn ɛlɛm lɛm. La duɔrɔ tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ dɔr mi cuan. Idɛra guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ nuɛr guam mi kɛl a kɔn a nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jɛ yi thin jɛ la rɔl a kan cuɔŋ. Dɛ nuɛr guam mi kɔn a cuɔŋ. Kä wi̱i̱ cuc jɛn jaak General Gatwec Dual, gan mi ci min cuc ban lɔcdɛ cɛ rɛ lɔc bok. Cuɛ ɣöö rɛy riɛy cup rɛy dee mun lual. Cuɛ jek cikɛ ŋɛc mam many ca lɔw luɔt tuɔ̱ŋ diaal kuɔr ya tɛr lɔw nuäär. Cɛ wä tuɔ̱ŋ diaal kä puɔl puɔl. Kä wi̱i̱ cuc jɛn jaak. Kä wi̱i̱ cuc jɛn jaak General Gatwec Dual, gan mi ci min cuc ban lɔcdɛ cɛ rɛ lɔc bok. Cuɛ ɣöö rɛy riɛy cup rɛy dee mun lual. Cuɛ jek cikɛ ŋɛc mam many ca lɔw luɔt tuɔ̱ŋ diaal kuɔr ya tɛr lɔw nuäär. Cɛ wä tuɔ̱ŋ diaal kä puɔl puɔl. Tëëkɛ mi ca dhɔl Nuɛɛr mɛ yɛ man tɛn ci na nyɛt. Ka ko̱o̱t tëŋ kɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n Bok tɛy ma Bok dhɔl. Dhɔl da̱ŋ dhɔl mi nyuur kɛ tuar yɛl kɛ Bok dhɔl kɛ ka yɛ nyal wä ka̱a̱m. Kä kɔŋ ma kal kɔn tɛ waŋ tiɔm kä da̱ wär ma nyaak. Dhɔl ruac kɔŋ ruac dhɔl ya dhɔl Nuɛɛr. Kuny mi kɛ ya kuɔl kɛ yɛ dhɔl mɔ kɛ thok yɛn. Kɛ ya dhɔl Nuɛɛr mi man tɛn ci na nyɛt. Tëëkɛ mi ca dhɔl Nuɛɛr mɛ yɛ man pɛn ci na nyɛt. Wär ko̱o̱r ta̱ŋ kɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n Bok tɛy ma Bok dhɔl. Dhɔl da̱ŋ dhɔl mi nyuur kɛ tuar yɛl kɛ Bok dhɔl kɛ ka yɛ nyal wä ka̱a̱m. Kä kɔŋ ma kal kɔn kɛ waŋ tiɔm kä da̱ wär ma nyaak. Dhɔl ruac kɔŋ ruac dhɔl ya dhɔl Nuɛɛr. Kuny mi ya kuɔl kɛ yɛ dhɔl ma bi thok yɛn. Kuny mi ya kuɔl kɛ yɛ dhɔl ma bi thok yɛn. Kuny mi ya kuɔl kɛ yɛ dhɔl ma bi thok yɛn. Wow. Gua, diɛw dee cɛ tekɛ some problem. Kä cikɛ problem ni kä kɛ ɣöö diɛw jɛ la wa pay thɔɔk kä lany den di ni wura. Kɛnɛ tin kɔn ti la yar kɛ ɣöö bi duɔɔr bɛ gɔaa ciɛ kɛ cäŋ mɛ. Cia cäŋ mɛ lo̱k kɛnɛ ti ŋuan. Mi wee kɛn cia iliŋ cɛ bi pek nɔ. Ŋot dee mi bakɛ. Jiök ni yɛ ɛn ɣöö ɛn täämɛ bä gak. Kɛ ɣöö thil nɛy ti nɛɛnä, mi nɛn yɛn na kɛ ɣöö bä kulɛ wee wä. Duɔ̱ɔ̱r ca gak ɛlɔ̱ŋ ala Facebook dɛn ɛmɛ. Tëë nɛy ti ŋuan ti ca rɔ kath kä thi̱n. Kä especially kɛ cäŋ walɛ mɛ lo̱kɛ jɛ ɣöö ruac mi ciek kɛ man latdä mɛ i̱ bä lat. Duundɛ ɣöö bä ben. Bä ben thil ɣöö cɛ kään. Bakɛ. Diɛw rɛ ciaŋ nɛn kɛ ɣöö thil ram yio̱ŋä i̱ yes. Bä gak kɛ ɣöö bä rɔɔdä nyɔk luny jɔk. Cɛ bi thuɔ̱k inɔ. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Nuɔr, nuɔr, ŋäc jɛ wi̱i̱ diaal. Nuɔr, nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä kuɛɛr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä kuɛɛr. Ya bi maar bi ya bi gɔw ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä kuɛɛr. Ya bi maar bi ya bi gɔw ya yiëë nuɔr. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä kuɛɛr. Ya bi maar yɛ nɛ kuth wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Wä dee nöŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä kuɛɛr. Ya bi maar yɛ nɛ kuth wi̱i̱ yɛ kɛ kä bay diɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔr bi yɛ lɔ. bɛ yiëë ɣä lɔr. Ka tëëk ɣɛɛ ram ya nuɔ̱ɔ̱r ni wä riaŋ kɔŋä wi̱i̱ ɛ kɛn kä pay tiɛɛl ɛ mun. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Ɔk ja̱a̱ni kɔ gat pan a buɔl kärɛ ni a wa jiɛn jɛn kudɛ. A wi̱i̱ gat dämaar. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä lɔr. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä lɔr. Ka tɛk ɣɛɛ ram ya nuɔ̱ɔ̱r ni wä riaŋ kɔŋä wi̱i̱ ɛ kɛn kä pay tiɛɛl ɛ mun. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Ya bi maar ya bi gɔw ya yiëë ɣä nuɔ̱ɔ̱r. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Ya bi maar ya bi gɔw ya yiëë ɣä nuɔ̱ɔ̱r. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Ya bi maar ya nɛ kuoth wi̱i̱ ɛ kɛn kä pay tiɛɛl ɛ mun. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Ya bi maar ya nɛ kuoth wi̱i̱ ɛ kɛn kä pay tiɛɛl ɛ mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä lɔr. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä lɔr. Ka tɛk ɣɛɛ ram ya nuɔ̱ɔ̱r ni wä riaŋ kɔŋä wi̱i̱ ɛ kɛn kä pay tiɛɛl ɛ mun. Wä dhal dɔ̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä guɛɛr. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä lëë. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë ɣä buɔl. Ka tɛk ɣɛɛ ram ya nuɔ̱ɔ̱r ni wä riaŋ kɔŋä. All right, malɛ malɛ kɛ thiaŋ yɛn diaal, ca thiaŋ di kɛn wä ca buri di, ɛn Gai Bul kɛn Nas News Network. Ɛn walɛ, dɔŋ cia background cia guic cia rɔɔd kä my show, cia rɔɔd change kɛ kui̱ kɛ bi 1:15 bɛ ben kɛ next Friday, to be exact, next week, kidɔ 1 week, 1 week away. Tëëkɛ ram dee connect kä studio ruacɛ kä timeline dee gua̱a̱th mi Philip Gai Lony. Cɛ mi ŋäc kɔn cɛ nööŋ mɛth nin. But cɛ kulɛ ciɛ dɔŋ yɛn ca liŋ. Bɛ luny jɔk yɔ mi wee luny jɔk yɔ bɛ connect studio kɛ bɛ ruacɛ kui̱ genocide. Kɛ kɔkɛn ti diaal ŋäc kɔn kɛ. So tiɛm nɛn kɔn next week, next Friday, but tok Friday. So cɛ timeline de ko thung change ki background cɛ wudɛ. Kɛ kui̱ ko banɛ kɔn tiɛm kɛ next Friday, jɛn ba la kɛ but tok Friday, wä Sunday bi ju thok 3 days next week. Ba tiɛm nɛn kɔn kɛ rɔ din kɛ Nas News Network, thɛ din ba lɛl. Ɛn walɛ Philip Gai, tëëk ruac mi dee lat, I think jɛn kui̱ jɛn sai ram ci survive kɛ jɛn, Cieŋ näk Nuɛri kä ram kɛl mi guest speaker kɛ cieŋ jɛ pick Friday kiɛ Saturday kiɛ Sunday kɛ next week. Ben ruac guɔth mɛ kä Naath News Network kɛ tëë ji̱ tuɔɔk kɛ wek kuɛ survive kɛ jɛ kɛ ban nɛ dial remind every year. Ram ji̱ survive kiɛ ram mi dɔŋ ŋäc ɣöö ca nɛ kɔn cakɔ näk kɛ wek näk Naath. Kɛ ɣöö ciɛ cieŋ dee par wec ca dee let go. A cieŋ tim kä nɛn kɔn ti ca näk kɛ 2013. Ɛ regime ŋuɔt wi̱i̱ kɔam kä Juba. Ɛn raan bɛ timeline du bi change picture, timeline picture bi change. Kɛ ɣöö ɛ jɛn the only way banɛ nɛ kɔn ti bath ti ca riɔr human being ŋuɔt kɛ tek. Kiɛ human being ti ŋuɔt kɛ tek kä South Sudan ti kɛn kɛ riɔr. So thil way diɛn banɛ kɛ tim kɛ symbol ca rial kɛ kui̱diɛn every year. Banɛ nɛ kɔn tim kɛ jɛ. Ci mɛ lar kɛ last 3 days ago. Ɣöö mi ci ben ni tiɛm kä tiɛm nɛ kɔn. Banɛ lɛŋ ben ni diaal political, communal, personal attack banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ. Ji̱n bi rɔ rial kɛ min kɛ topic bi lat kɛ kui̱ tiɛm ni nɛn kɔn bi raan invite nɛy ti ci survive kɛ bi ruac kɛ cowdu. Whether running ŋa̱t StreamYard kiɛ regular Facebook kɛn diaal gɔw kɛ kɛ nöŋ na nɛ ŋuan regular Facebook is good. Mi thil StreamYard kiɛ other, there's the machine kiɛ other thing ca create kɛ nɛ bi social media ba very professional. Bi ŋa̱c wur nɛ cieŋ tim kä dan, fire mɛ, fire tim kä nɛn kɔn mi ma kɔn run 10, to be exact, kɛ cieŋ 15 bikɛ run 10, kɛ 2013. Ɛ nak nɛ kɔn kä Juba kɛn other town across the country. So ɛ tiɛm kä kɔn kɛ next weekend. This week, no, ciɛ jɛn. Mi ciɛ nɛn cɛ music kɛ play ɛ wu ba tuk nɔnɔ bi ba na kulɛ wake up, Philip Guy bɛ yom wek live video bä nyɔk jiɛn. Kä timeline de bɛ ci show de min kiɛ broadcast in kuɛ rɛc jɛ bɛ ben connect kä studio kuɛ bɛ kɔn dial cu link bɛ cu woi yɔ mi wa guic yɔ la cɛ ben kä live. Bɛ cu jiɛn and then bɛ cu wä bɛ stream guath mɛ kä Naath News Network. So it look like kɛ ni wä kiɛ bɛ yɔt kä yɔ mi go̱r wä rɛc. Mi dan ci rɛc mi dan cɛ guic ni wä nɛ dɔŋ ca guic, but guic kɔn for sure ko ca ben connect kä StreamYard. Mi wä luny jɔk yɔ, bɛ Philip bɛ ben stream guath mɛ ɛn live video mɛ lɛ dɛ bɛ bi stream guath kä Naath News Network ko nɛ bi kɔn dial cu bi liŋ. It seem to be page de diɛw jɛ kiɛ timeline de dɔŋ kiɛ set up la ba guic friend kɛ kro diɛn dɔŋ kɛn la public. Sometime la tuɔk kɛn iti nyuŋ wan mi kɛn lɛl kä public, so then bi ca jɛ bi guic nɛ diɛw ba jɛ guic friend kro diɛn. Sometime they set as private, but ca jɛ bi guic nɛ nyuŋ wan mi ni friend kɛn guic jin kro adu. So make sure wun nɛ bi setting bi wee ci ŋa̱t ci cud ci ŋa̱t du kiɛ timeline ci set kɛ jɛ. Ko ni wan na privacy ko ku ni wan attack. Wun nɛ bi personal information ba kan na mi kɛn ni ko kiɛn ti cuer in gor ko ba na mo problem ni kɛ social media. So maybe jɛ tuɔ kɛ Philip Guy ko seem to be dara point ko ra de kiɛ friend kɛ kro diɛn. Kɛn dara guic tɔni. So and then yɔ mi wee luny jɔk yɔ, and then bɛ ben connect guath mi kä studio mɛ ku ba guic nɛ dial. So tiɛm nɛn kɔn, I hope jɛn lat mɔ. So cɛn 15. So cɛ thiaŋ ni yɛn dial. I hope dial yɛ wun a gɔa and walɛ Friday. Cäŋ kɛ 8 kä pay 12. Wow, ci nin ku thuŋ thuɔk. Ci nin ku thuŋ thuɔk for sure. Oh, wow. Ɛ jɛn ɔ. Bä loc jɔk, bä loc kɛ music, bä lɛ luny jɔk yɔ. Mi wee ŋuɔt yɔ bä luny jɔk. So mi cuɛ, mi ca cu jɔk yɔ cɛ wä live video, and then bä cu broadcast gua̱n kä Naath News Network. Bä kɔn moc kɛ music, ɛn bi kɔn enjoy. Please, music dial kɔ play gua̱n mɛ kɛ very ŋäc kɔn dial kɛ very deep. Kɛ jiŋ tim kä. Tin bä play wala kɛ jiŋ tim kä kɛ bɛ jɛ remind kɛ te jɛ tuɔɔk. Kɛ run 10 ci wä. Cɛ gɔk kɛ wi̱n a bik ruëc kɛ riɛk dhɔriɛn. Ɛni bä luɔc jɔk, bä luɔc jɔk jɛ. Min den la ni cärɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc kɛ lɔ cär ruac. So min den la ni cärɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc cärɔ cär ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäkni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ wec nuäär i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tuɔr. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn lɔth. Cuɛ jɛ wec nuäär i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min den la ni cärɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee ni luɔc cärɔ cär ruac. So min den la ni cärɔ dan. Ɛ ɣöö ŋu dee liamɛ kuth ɣöö kun nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäkni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ci lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ wec nuäär i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tuɔr. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn lɔth. Cuɛ jɛ wec nuäär i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔal ni wan nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ca cɛndan kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kä den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ idiɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuam, cɛ lia̱a̱, cɛ mi̱eth, cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛn ni pi̱eth kä ni ti cɛn ɛ puur in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku län ɛ bɛn ji̱ caŋ ɛ wal piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛrɔ, ɛ ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ ɔ nuäär, mi den ɛ lan ni jɛrɔ, ɛ ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ, mi gɔɔydan ben ni kä kɔn, mi den ɛ lan ni jɛrɔdan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Wun nuaŋ puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäkni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiäk kä luk kɔn nɛy tin lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw wi̱c nuäär i̱ tëë kɛ ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw wi̱c nuäär i̱ tëë kɛ ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ tiet kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cɔ̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n. Kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c ji̱ rɔl ɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ jɛ ŋuaŋ ɛ ca ciɛndan ko ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thuk. Lɛn ni buɔ̱m nhɔk kä lɔn. Kuaŋa kuaŋa däkɛ ber mɛ. Gat rɛy dädiɛn. Ko̱r ɛ di̱t ɛ tɛ̈r ɣä ŋɛm tuk nɛ ma tiɛp yiëë wee. Ɛn bɛɛr Kuɔth ɛmɛ lɔɔth ɣɛ na ŋa dee dee ŋuth ɛ yia nyuɔth ɔ wä yu thirkɛ. Cuɔ̱ŋ gua̱n nɛ bɛr wä bär wä kä dämä mac dee yueth ti mac cuɔ mac däkɛ dɛy. Ka yieth. Dhɔɔk kɛ thuk in diaal in dee ma tiɛp i̱ kɔn. A jɛn in dee lar yɛ wä bɛɛr ɛmɛ ciɛ duŋ kɔn ɛ. Ɛ bɛɛr Kuɔth. Biɛ ŋa̱c jɛn Kuoth ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ko yiëë thuɔɔc ca lar ɛ wä ba Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. A jɛn ca däär ni thil i̱ bä muɔ̱ɔ̱n a diaal ɔ. Banɛ ŋa̱c wä bɛɛr ɛmɛ mi tɛk kɛɛl kɛ kɔn ta̱nɛ kɛɛl kɛ Kuoth ca na diaal. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ kɔn thil mi go̱o̱nɛ te rian dee mɛ burɛ mec ti ba kɛ käk go̱o̱r ba kɛ kual ɣɔk la. Canɛ kɛ dee mɛ ka̱p go̱o̱r banɛ kɛ wä näk gaat map. Canɛ kɛ dee käk go̱o̱r ba kɛ näk män thilɛ. Banɛ kɛ näk ni ram min kak kɛ kɔn min te macdɛ kä te luaŋdɛ. A yiɛ ram burɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛn duun mi di̱i̱t ɛmɔ jɛ Kuoth dee bäl di̱t ni Kuoth. Jɛ la guɛc jɛ lap li̱w ni ɣöö Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jɛ lap latdɛ ni ɣöö di̱t ni Kuoth. Mäni kɔn banɛ burɛ Kuoth di̱t ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ bɛɛr ɛmɛ. Bɛɛr ɛmɛ mɛ lɔw yɛ nhiamdun ɛ te di jiɛckun diaal kul guiyɛ kɛ ɛ Kuoth. Bɛ kɛ gaŋ kɛ pi̱i̱ yɛ mɛ dee ben. La dhim ba gaŋ Kuoth. A jɛn in dee lar yɛ wä bɛɛr ɛmɛ. Ya ŋäth. A jɛn in ba tɛɛr kɛ lät diaal tɔ̱ɔ̱ni go̱o̱n in wä banɛ ko̱ tɛɛr. Cieŋ ni kɔn bɛ te rɛydan wanɔ. Bɛɛr mɛ lät ŋuan lä mɛ aŋä juɔc ma yɛn duur jɛn in loc kɔ cäŋ. Mɛ wa̱a̱ kɛ thil ram ji̱ li̱w kɛ jiɛc i̱ da̱a̱n. Rial diaal i̱ diaal i̱ lät ka raan näk kɛn. Dee bam ni diaal i̱ lät ka na näk kɛn. Jɛn i̱ dee la̱r yɛ wä bɛɛr ɛmɛ mɛ tɛɛr ram mi kui̱ luɔtdɛ mɛ nyɛy ni walɛ wä bɛɛr. Kuoth ɛnɔ te kɛɛl yɛ mɔ. Kalam ni mɔ kum. Kun dɔ̱ jɛn i̱ bia ŋa̱c ɛnɔ kɛ ɣän. Ruac in dee la̱r dee nyɔɔn ni nɛ kɔn diaal wec Nuäärä kulu. Dee nyɔɔn ner kɛ ciötdun yɛn gaa. Kä ɣöö ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ cäŋ walɛ mɛ. Duŋni dɔ̱ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ yom i̱ da̱a̱ cɛr kɛ ɣöö jɛn. La̱rä ni kɛ thuɔ̱k ɣöö thamanɛ mɛ kɛ li̱w ta̱nɛ bi dee ca ŋäc ɛ ɣöö thuɔ̱k. Ɛ nɛy dee la̱r jɛ kɛ kueny kɛ yɛ kɛ gak kɛ thuɔ̱k. Kɛn ba thuɔ̱k wä nɛn ɛ kɛn ɣöö ba jiäk kä yiëë yɛn Nuääri diaal bia liŋ bia kɛ nɛn ɛ ɣöö mec ɛ tɔ̱ tekɛ gɔɔ thuɔ̱k. Kä kɔn bä mi guɛc ɛ kɔ mëëdan yɛ yak wä te gak Jinub. Bia ŋa̱c ɣöö yaw loc kä gak Jinub. Ka̱n ɣän Peter Gatdet lun ɛ loc kä gak Jinub. Ɛ mi ba ŋa̱c ɛ Nuäärä biɛ liŋ ɛ ruac ɛmɔ. Kɛ muɔɔk bi guec kɔn diaal banɛ ŋa̱c ɣöö ni la̱t ɛ ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ duŋ na gaan kɔn, ɛ duŋ na manä kɔn, ɛ duŋ na dämanä kɔn. Jɛn ni lo̱n canɛ bɛ tɛɛr ɛ kuäär kɛ raan la. Kɛ ɣöö yi̱ riɛk di̱t canɛ bi lar canɛ kuäär go̱o̱r banɛ nyieny. Bi gua̱a̱m bi kuäär wä jɔɔc thi̱n kä Jinub bɛ wä jɔɔc kä kɔn diaal. Jɛn bä ner wec Nuäärä ɛnɔ kä bä ner kɛ wec Jinub Sudan kɛ li̱w. Duɔ̱t ɛnɔ bia ŋa̱c ɣöö yɛn dee ŋäc ti bia ŋa̱c ɣöö nɛ la̱t ɛmɛ ciɛ duŋdun. Puɔ̱rɛ ni ka na diaal ka wec. Kɛ ɣän bä puɔ̱k kɛ ruac. Ɣän Peter Gatdet. Lun nɔ neri nɛy diaal. A yiɛ ram mi biɛ nɛn ruac ɛmɔ. La bi bɛn ŋa̱c. Ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn kuni kɛ ti dɔɔr. Cärɛ kɛ duɔth nɛn tɔ̱tɔ̱ thuaar. Kä Jinub Sudan tɔ̱ ti dɔɔr. Ɛ jɛn la ti ta̱w thi̱n ɔnɔ thi̱n kumä dɔŋ dädiɛn ni ɛ riɛk Jinub te thi̱n ɔnɔ te na thi̱n ɔ. Ɛ jɛn in dee la̱r yɛ kä bä la̱r ji̱n Kuoth. Ɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ kä barnamij mëëdan in näk kɔ ɣöö mëëdan yio̱k ɣɔr rɛy riɛm mëë thuɔ̱k kɛ kɔ thi̱n. Ci kɔ ka̱m raar. Bi kɔ nyɔɔk ni kɛ jak kä ɣöö ba wä te buɔ̱m ba wä loc wi̱c ca wä bi te raar. Ɛ jɛn in bä thiec ji̱ ji̱n Kuoth ɛnɔ. Kä bä la̱r nɛy diaal ɛ cän ba ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö Jinub Sudan thilɛ ram yiɛ moc pagɛt wumɛ bi ɛ päl. Ɛ cieŋ kä kɔn diaal ɛ ji̱ ni̱n ɛ Kuɔth mɛ a kɔn la̱th thi̱n ɛ Kuoth. Kɛ kuakɛ diaal la̱th thi̱n kä tɔ diaal kä thi̱n ɛ kɛ nyin kɔn kɔn diaal thil ram ba kä päl jɛ yäŋ ɛn ɛ kɛn. Ɛ jɛn in bä la̱r yɛ ɣöö wec Jinub thuraak ɛ la̱t ɛmɔ kɛ kɔn wuni banɛ rɔ näk thi̱n kä banɛ rɔ nyɔk maar thi̱n. Bä Kuoth jiök cuk rɔn kä bä wec Nuäärä kɛ li̱w jiök cuk rɔn kä bä wec Jinub jiök cuk rɔn. Shukran. Bas bi fok. than ŋuɛri. Dene kɛ däŋ mi guɔl yar. Dene thil bi lɛm mi ŋuan ɛ da̱a̱ 91. Mi lueek ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kɔm rɛn ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kanɛ bi ta̱a̱ kum mi cukɛ ni kɛn ɛ than ŋuɛri. Dene kɛ däŋ mi guɔl yar. Dene thil bi lɛm mi ŋuan ɛ da̱a̱ 91. Cia duliɛn diaal kɛ näk ɛ yɔm ji̱ mɛ. Ci riɛm ni luny kä pal ɛmɛn mi nɛy rɔ bi kuak ɛ bi lɛny jɛ kuäär. Cia duliɛn diaal ɛmɛn mɔr weu. Cia dul ɛ yɛn ni bɛ ɛ näk kä yɔm ji̱ mɛ. Ci riɛm ni luny kä pal ɛmɛn mi nɛy rɔ bi kuak ɛ kɛ lɛny jɛ kuäär. Mi lueek ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kɔm rɛn ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kanɛ bi ta̱a̱ kum mi cukɛ ni kɛn ɛ than ŋuɛri. Dene kɛ däŋ mi guɔl yar. Dene thil bi lɛm mi ŋuan ɛ da̱a̱ 91. Mi lueek ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kɔm rɛn ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kanɛ bi ta̱a̱ kum mi cukɛ ni kɛn ɛ than ŋuɛri. Dene kɛ däŋ mi guɔl yar. Dene thil bi lɛm mi ŋuan ɛ da̱a̱ 91. Ca thabi jakä nuŋ la tɛr kur ji̱ kɛ kɔk kɛ ŋuɔri. Ca thabi jakä nuŋ la kur ji̱ kɛ kɔk kɛ ŋuɔri. Duŋ wan ni kan thabi nö, duŋ wan nö kan thabi nö. Iwat kul kä wa jat ni nö, iwat kul ya kwani kä wa jat ni mami mama ci. Iwat kul ca thabi jakä nuŋ la sur kur ji̱ kɛ kɔk kɛ ŋuɔri. Ca thabi jakä nuŋ la sur kur ji̱ kɛ kɔk kɛ ŋuɔri. Cuŋ wan mi kan thabi nö, cuŋ wan mi kan thabi nö. Iwat kul kä wa jat ni nö, iwat kul ya kwani kä wa jat ni mami mama ci. Iwat kul ya. Lueek ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kɔm rɛn ma kui̱ lueth cun a rir kɛ da̱a̱ 91. Kanɛ bi ta̱a̱ kum mi cukɛ ni kɛn ɛ than ŋuɛri. Dene kɛ däŋ mi guɔl yar. Dene thil bi lɛm mi ŋuan ɛ da̱a̱ 91. Kɛ lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔdɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit. Ɣän dämuɔɔru mi Samuel Gai Tut Can, kɛ ŋa̱c yɛn diaal. Gua̱a̱th mi diaal tin te yɛn thi̱n. Kädi tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit, thil mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Bä nyɔk ni ɣöö bi yɛn di liŋ kä bia liŋ kɛ jɔwdä täämɛ. Ɛnɔ. Lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt ɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc kɛ dit. Ɣän dämuɔɔru mi Samuel Gai Tut Can. Gɔɔyda ca lo̱c ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca lo̱c nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛk thuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛk thuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Ay, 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 ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Cut yɛn ram mi tekɛ rɛy cuni. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Cuɔt kɛ kɛ gua̱a̱th ciek tekɛ. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ man. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Gat cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ nyiman. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Bäl kɛ thuk dee kɛ cäp ram i̱. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Ri̱w kɛ ti̱m cia cäp kɛn gua̱n tɛ̈ri wal kɛ cäp. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Kɛnɛ mi tuaak mi̱eth kɛ raan ŋä raan. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Raan, raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Kä raan. Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn a raran ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn a raran ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca lony ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca lony nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔk. Ay, lɛ many mi tɔt. Jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuut dee jɛ ja̱a̱r wee. Cakɔ ca̱a̱t a jiäk kɛ nac dɛɛl mi ken kac mi la but kɛ wil kɛ tut jɛn lo̱o̱ dee kac. Bɛ but kɛ wil kɛ tut kɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a ba kac. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan derɛ pa̱a̱r yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Ay, lɛp many mi tɔt jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋu mi dee jɛ ja̱a̱r wee. A wa yɔt diöödu kɛ kɛɛdu bɛ riŋ däk a ɣɔw kɛ wiee ciɛ bɛ pi̱i̱r ni dɔk. Kɛ bɛ ŋuaŋ bɛ ben tɛlɛ juɛlɛ lunyɛ ni nhiamdu raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëëc. kɔ bi päl kɛ kui̱ wurɔ mɛ guic kɛ nɛ tha̱a̱ŋ ni lia̱a̱. Wec cakɔ bi päl kɛ kui̱ ram mi nɛn kɔ bi tha̱a̱ŋ ni lia̱a̱. Cia li̱e̱w ku pay kui̱, cia li̱e̱w Nuääri ku pay kui̱. Cia li̱e̱w ku pay kui̱, cia li̱e̱w Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia li̱e̱w Nuääri ku pay kui̱, yɛn cia li̱e̱w Nuääri pay, yɛn cia li̱e̱w Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia li̱e̱w Nuääri pay, yɛn cia li̱e̱w Nuääri ku pay kui̱. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n dɛŋ tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn. Kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n dɛŋ tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn. Kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci riɛm mi than mëë nɛn yɛ tuɔɔk mi mëë cä kum mi nɔr. Ɛŋu ci Nuäär ɔ gɛr nɛmɛ kɛ jay Nuäär ɔ ca thuk. Aram mëë la duɔ̱ɔ̱r ci Nuäär thuk yɛr ɔ luɔc dui̱rä. Ci riɛm mi than mëë nɛn yɛ tuɔɔk mi mëë cä kum mi nɔr. Ɛŋu ci Nuäär ɔ gɛr nɛmɛ kɛ jay Nuäär ɔ ca thuk. Aram mëë la duɔ̱ɔ̱r ci Nuäär thuk yɛr ɔ luɔc dui̱rä. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n dɛŋ tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn. Kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n dɛŋ tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Wow. Gua. Ɣän cɔala Philip Gai Lony. Philip Gai Lony Thɔɔt. Ɛn walɛ ni kɛ on 15. Ɛ nak kɛ naath 15 December. Ciɛ walɛ. Ɛ juɔk bey. On 15 bɛ ben kɛ Friday bey. Canɛ cop kä run da̱ŋ 10. Canɛ run da̱ŋ 10 gäk. Tim kɔn nɛ kɔn. Canɛ run da̱ŋ 10 gäk. Wi̱i̱ kɔn. Canɛ run da̱ŋ 10 gäk. Kän kɔn nɛ kɔn par wei. Duundɛ ɣöö ciekɛ kɔn diaal. Tha̱a̱ŋkiɛn kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn. Di̱ni, di̱ni. Kui̱ yɛn ŋot kɛ mi tim nɛ kɔn. Cakɔ yɛ bi par wei. Gua ni run la lar yɛ history da. Ɣöö ɣän kanɛ di kä Juba. Kä tëë nɛy ti ŋuan ti lat lat kɛ jɛ ciɛ ɣän kärɔadä. A ɣöö kän kɛ di kä Juba. Kɛ ruɔ̱n ɛmɛ cɛ go̱r a ɣöö ba different way. Tëë nɛy ti ca ŋäc yɔt kä ti nyin ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛy ti ŋuan ti ca ŋäc jɛ kä buɔ̱ŋnikiɛn tha̱a̱ŋkiɛn dup. Mi ji̱ ram mi kän wuni mi ji̱n guiy jɛ ŋu a näk diɛn ca näk Nuäär mɔ. Ko te näk ti ŋuan tekɛ thi̱n tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ ganun. Ɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ram ɛ ca näk kiɛ ram mɔ cɛ ran näk. Ba kulɛ kum kɛ kuɔm ɛ cɛ näk ran. Kɛ di kä näk ti näk kɛ naath. Ɛn ram mi ci Kuoth ɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n li̱wɛ. Kiɛ ɛn mi ci Kuoth ɛ cak ɛ yiëë li̱wɛ. Kɛn mi ci Kuoth ɛ cak ɛ yiëë mi cɛ li̱w kɛ normal lia̱a̱. Ŋot ɛ bä dee näk ɛ ley mi ciek ɛ jɛ kiɛ ley mi dɔ̱diɛn kiɛ ram. So tuɔkɛ kä kɔn bä wä kɔn dee raan li̱w kɛ juey. Dee raan li̱w kɛ ɣöö ca näk raan. Tëëkɛ näk ti ŋuan ti lar ganun kɛ ɣöö näk ti kiɛ lia̱a̱ mɛ ɛ lia̱a̱ mɛni. So kɛ ɣöö bä kulɛ wä rɛydiɛn go̱r ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ näkdiɛn ca näk Nuäär mɔ. Kɛ rɛy li̱thni ti la näk kɛ naath. Kɛ ɣöö mi wä kɔn gony kiɛ mi wi̱i̱ gony go̱r ɣöö ba raandu ba col kiɛ gatdu mi ca näk kiɛ gua̱n watdädu. Mi ca näk la wi̱i̱ gony ɣöö raandä ca näk ɔ kä näk kɛ jɛ di biɛ kuɛn. Bi dup ti kɔn ti näk kɛ jɛ bikɛ lat ɣöö raandä näk kɛ jɛ nɛ näk kɛ jɛ nɛ. Then yɔ ɛn ganun bä rɔ kulɛ wä moc. Ɛ näkdiɛn dee kum jɛ ram ɛ näk ran dee kum di. Täämɛ kɛ näk ni kɛ gööl. Go̱r ɣöö bä ben nɛnɛ. Bä kɛ tok kɛ lätdiɛ kɛ thuk ti kɔn tin ruac kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri kiɛ thuk ti liŋ kɔn kɛ. Dee ra jɛn thok ɛmɛ ruac kɛ ɛmɛ. Thok dɔ̱diɛn dee ra thok kä wa̱i̱ni thok nɛn ti bo̱o̱r. Thok dɔ̱diɛn dee ra thok jalamni. Liɛŋkɛ jɛ nɛy ti nyin ŋuan. Ɣän bäkɛ lath. Ko bia kɛ kulɛ liŋ. Yɔ ji̱ ram liŋɔ. Bi rɔɔdu kulɛ moc kɛ kɛl kɛ Nuääri tëë ca näk kɛ 2013 ɛ näkdiɛn ca näk kä mɔ. Min di lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n nɛ kɔ ca kɛ näk nɛ. Tekɛ ti ŋuan. Lia̱a̱ nhiam ɛ näk. Ɣöö bi raan näk. Dee raa guec kiɛ ciɛ guec. Kɛ näk dan ɛn ci car ɣöö ram ɛ bä wä näk ɛ walɛ. Ɛ ka̱n wä thi̱n bä kulɛ bä lan walɛ. Kɛɛli go̱r ɣöö bia kɛ liŋ kɛ thuk kɔn ti ruac kɛ kɔn kä community dan. A bakɛ. Description of the homicide. Homicide is an act in which one person kills another. A homicide requires only a volitional act or omission that causes the death of another person and, therefore, a homicide can result from accidental, reckless or negligent acts even if there's no intent to cause harm. Description of the Mɛ canɛ liŋɛ. Homicide. Guɛy jɛ kä lath kɛn diaal ko yɔ banɛ kulɛ ben kɛɛli, kɛɛli, kɛɛli. Kɛnɛ thuk diaal tin kɔn tin ruac kɛ kɔn. Description of the homicide. Homicide is an act in which one person kills another. A homicide requires only a volitional act or omission that causes the death of another person and, therefore, a homicide can result from accidental, reckless or negligent acts even if there is no intent to cause harm. Description of the massacre. A massacre is an event in which people who are not involved in hostilities or who are defenseless are killed. Generally used to describe the mass killing of civilians by an armed group. The word is a loanword from a French term for butcher shop or butcher shop. Genocide is the intentional destruction of a people in whole or in part. In 1948, the United Nations Genocide Convention defined genocide as any of five acts committed with intent to destroy, in whole or in part, a national, ethnical, racial or religious group. Ɛn nɔmɔ a thok kä wa̱i̱ni bä kɛ nyɔl wä yɔm wä kɛ ben wä leny kɛ nyagä kɛ thok jalamni. وصف جريمة القتل. القتل هو الفعل الذي يقتل فيه شخص آخر. لا يتطلب القتل سوى فعل إرادي أو امتناع عن فعل يؤدي إلى وفاة شخص آخر، وبالتالي يمكن أن ينجم القتل عن أفعال عرضية أو متهورة أو إهمال حتى لو لم تكن هناك نية للتسبب في ضرر. وصف المذبحة. المذبحة هي حدث يقتل فيه أشخاص غير مشاركين في الأعمال العدائية أو الذين لا حول لهم ولا قوة. يستخدم عموما لوصف القتل الجماعي للمدنيين على يد جماعة مسلحة. الكلمة مستعارة من المصطلح الفرنسي الذي يعني محل الجزارة أو محل الجزارة. الإبادة الجماعية هي التدمير المتعمد لشعب كليا أو جزئيا. في عام 1948 عرفت اتفاقية الأمم المتحدة للإبادة الجماعية الإبادة الجماعية بأنها أي من خمسة أفعال ترتكب بقصد التدمير كليا أو جزئيا لمجموعة قومية أو إثنية أو عنصرية أو دينية. Gua, a ɣän ni canɛ kɛ liŋ. Bä kɛ wä nyɔk luɔ̱cni walɛ. Min nhiam, homicide. Homicide ɛ näk. Näk i̱ raan i̱di. Deri ɛ carɛ walɛ ram ɛ bä näk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ te yɛn kɛ te riɛm jɛ. Te mi ɛ lät kä ji̱. Ɛ näk ɛnɔ. Mi ca gɔ̱r rɛy buɔni. Ɛ näk mi lotdi. Deri ɛ nyɔk ɛ ɣöö deri ɛ näk ko̱o̱r. Nyieny yɛn ɛ täämɛ. Deri ɛ wä näk. Ɛn ɛ nyieny kɛ ji̱ mɔ. Ɛn ɛ duɔr dee tuɔɔk. Deri ɛ näk kiɛ deri ji̱ näk. Deri ɛ nyɔk näk bi mɔ. Ɛ ram. Ɛ näk bä mi ya gɔ̱a̱r piny kä ŋuɔ̱t. Deri ɛ nyɔk näk inɛ. Deri ɛ näk kɛ guɛc. Ɛ näk ɛmɔ cualɛ i̱ ci raan näk bä. Kɛ ciɛ guɛc kä duundɛ wä cɛ li̱w ciɛ näk. Kä mi cäŋ ca ri mi jɛ ram a bä näk ciɛ ku thum näk duundɛ wä dɔ̱ŋ kɛn yɛ lathi mi ciɛ näk dee ku. So näk ran kɛ kɛn ti ri. Kuëlɛ te näk ɛn gaŋ kɛ ɛ ŋuɔ̱t kɛ näk in ca gaŋ ɛ ŋuɔ̱t. Näk ɛ cia gaŋ ɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋa̱diɛn. Kiɛ näk ɛ gaŋ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋa̱. Ɛn ram ciɛ car ɛ walɛ bɛ raan näk kiɛ kɛ tin ya kuɛn tin cä kuɛn yɛ mindan. Lot di ni yɛ ɣöö bi ram ɔ biɛ näk. Ɛ näk ɛmɔ lot di ɛ luɔt ciɛ car. Tëëkɛ näkni tin gaŋkɛ kiɛ lia̱a̱ gaŋkɛ mi ca gua̱n ɛ gaŋ ɛ ŋuɔ̱t. Lia̱a̱ in ca gua̱n ɛ gaŋ ɛ ŋuɔ̱t. Mi go̱o̱rkɛ ji̱ kumɛ. Jɛ li̱m macdu. Ca i̱ wä jek ɛ kumɛ. Ɛn guɔ ci kɛ nɛn ci macdu. Ciɛ tuany ɣöö bäri kɛ kɛ. Nɛy tɔ mi ca i̱ näk tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyieeny kɛ kumɛ. Ɛn duer ɛmɔ ca dɛl ɛ näk duundɛ ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö ba i̱ näk kɛ ɣöö nyieeny kɛ kumɛ. Näk ɛ dɔ̱diɛn mi ca i̱ naŋ luɔ̱k kä ca i̱ kum kɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ ɛ näk ɛmɔ ci kumɛ jɛ gaŋ kiɛ ci ŋut ɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ca i̱ kum kɛ lia̱a̱. Näk ti gaŋ kɛ gua̱ndɛ ɛ ganun ɛ dee gua̱ndɛ col. Ɛ näk i̱ ci car ci wä ram ɛ bä wä näk. Ɛ näk i̱ nyieny ni yɛn. Ɛ näk i̱ dan i̱ ci wä biɛm ci raan wä näk. Ɛ näk i̱ dan ɛ guɛc. I̱ ci raan wä guɛc kä rɛy guäm te yɛn thi̱n. Kum kä ji̱ duundɛ ɣöö ca i̱ kum. A jɛn kuɛ la tekɛ first murder ɛ second amäni cɛ ben piny. Kɛ ɣöö tekɛ dääk. Ɛn nɔmɔ cual jɛ näk homicide. Ɛn nɔmɔ tëë mi lotdɛ kɛnɛ kɔn tëë ca näk kɛ 15 December 2013. Wanɛ dɔ̱ŋ banɛ wä jäŋ walɛ mi jɛ näk ɛ danɛ ca näk kɔn kä Jubɛ näk ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ massacre. Massacre cɛ ni min ca ni liŋ min dan. Lar jɛ ɛ näk diɛn. Näk mɔ pic tëëkɛ Junub kɛ näk nhiam amäni däk mɛ tëëkɛ kä Junub kiɛ kä Africa lɔ. Ɛ näk mɛ kɛ nɛy ti te mäc ti ci wä ko̱o̱r. Ca nɛy ti thil mäc ca kɛ wä ma̱a̱ piny ca kɛ näk. Ci ram mi ci kän ikän. Ɛ näk ɛmɛ ca na mak ɛ nɛy ti te mäc. Ca nɛy ti thil mäc ca kɛ mak. Ca nɛy tɔ ca kɛ wä näk. Kiɛ tëëkɛ nɛy ti kɔn bä ti la muɔc kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ buɔ̱mni bɛ wä guäär mi te nɛy ti nyin ŋuan. Bɛ wä mat bɛ nɛy ŋuan tɔ bɛ kɛ näk. Ɛ näk ɛmɛ bä. Näk ɛ kɛ ɛn group ɛ ca jiäk ɔ. Ɛ gat ɛ dho̱o̱l ɛl mɛm ca kɛ mak piny. Ca kɛ mak piny kui̱c kɛ rɔ ko̱r. Kä ca kɛ mak piny bä. La ɣöö thilkɛ ti gaŋ kɛ rɔ̱diɛn thilkɛ mac. Ɛ nɛy ti tekɛ mac ca kɛ näk. Ɛn nɔmɔ kä ɣä cɔalɛ massacre wanɛ mɛ kä ɣä kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Dee cɔl nɛy ti ca mak piny. Nɛy ti ca nak piny. Cikɛ te dääk kɛnɛ näk nhiam. Näk nhiam ram mi ci raan näk. Nɛmɛ cɛ ben a group mi ci group näk. Näk nhiam ram mi cɛ ca ram ɛ bä näk dɔ̱ŋ tëëkɛ ma ciɛ thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r, but cɛ näk. Näk ɛmɛ cɔalɛ massacre. Kɛ nɛy ti ca mak. Ɛ nɛy ti te mäc kä thilɛ kɛ mäc ca kɛ näk. Guic kɔnɛ ɛ jɛn näk ca näk Nuɔ̱ɔ̱ri kä Juba. Gɔaa wanɛ kä näk kɛl ɛn. Genocide. Genocide wanɛ mɛ cɛ lat kɛ nɛy ti ni te mäc ti kɛ tekɛ kɛ luɔt mi lot kɛn yɛ ɣöö nɛy tɔ ba kɛ wä näk. Nɛy ti bä thil kɛ mäc. Lakin ɛ näk ɛmɛ destruction. Mi la̱tkɛ kɛ tet ɛ car car. Ɛŋu kikɛ moc motivate ɔ kɛ nɛy tɔ wa nɛy tɔ näk. Tëë ti ŋuan. Cɛ ri min canɛ liŋ ira group mi bumbum mi ba wä näk inɔ. Duundɛ gem kɛ kɛ ca go̱r ɣöö bikɛ tëë kuay. Ba kɛ nä män gaat, ba kɛ nä män män. Kolɛ kɛ ɣöö bikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ näk kɛ kɛl dee kɛ kui̱t bä kɛ ɣöö cikɛ bi dap. Dee kɛ tum kɛ wäl mänkiɛn bä kɛ ɣöö cikɛ bi dap. Dee generation ɛmɔ dee näk kɛ ɣöö bikɛ thil generation mi dɔ̱diɛn mi bi rɔɔdɛ wä tuɔɔk. Kä kɛ ŋa̱ni dee näk inɔ tɔ kɛ ɣöö bɛ kula genocide. Okay, kä nɛy ti nak kɛ nɔ kɛn tin. A group mi dɔ̱ŋ ɛ nationality mi te wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Dee kɛ gim mi nɔnɔ dee kɛ thok. Derɛ rɔ nyɔk. Derɛ la ethnic group. Ci gabila. Kä kɔn kä Junub te kɔn kɛ gabila ni ti ŋuan, 64 tribe. Dɔ̱ŋ dee kumɛ dee ci wee bɛ group kɛl bena. Ɛmi na kɛ dɔ̱ŋ dee la political kiɛ mɔ cikɛ bɛrɔ ɣöö ba na wä tɔ. Dee gak tribe kɛl. Dee raa ɣöö kɛ nɛy ti car kɛ nɛy tɔ kiɛ nɛy ti bo̱o̱r. Dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti car ti te rɛy nɛn ti bo̱o̱r dee kɛ gim kɛn diaal. Kɛ ɣöö car ram mi dɔ̱ŋ mi car ca bi nyɔɔl dieth ɛ wanɛ mɔ. Kiɛ kɛ min nɛy ti bo̱o̱r dee kɛ näk kɛn diaal kɛ ɣöö car ram mi bo̱o̱r ca go̱r ɛ wanɛ mɔ. Ɛ nyɔk mi kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Mi ca ŋa̱th kɛ nɛy tekɛ kɛl tɔ. So kɛ nɛy tɔ mi ŋa̱th kɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ. Kä ca ɛ go̱r ɛ nɛy tin tekɛ guäk kɛ kɛɛl kɛ kɛ dee kɛ näk. So dee kɛ näk kɛn diaal kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi cie nɔmɔ mi go̱o̱rkɛ. Dee ŋa̱th Kuɔth ma derɛ jiɛɛn. Dee kɛ näk kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ wec dɔ̱diɛn. Dee kɛ näk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca̱a̱r kɛn diaal. Kä te nɛy ti bo̱o̱r wanɛ mɔ. Dee kɛ näk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti bo̱o̱r kɛn diaal kä te nɛy ti ca̱a̱r wanɛ mɔ. Duundɛ ɣöö ŋa mi näkɛ? Gat, ciek, wut, duaam. Thilɛ ram palkɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k kɛn kɛ. Gem kɛn kɛ. Kɛ ɣöö jiath ni jiääk mi ɛ peace rɛy kakädu. La go̱o̱ri ɣöö biɛ tɛn ni pinydɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ mi nyɔɔt dony kiɛ jol mi jiääk mi lo̱ki rɛy kakädu. Ɛ jɛn ciek kɛn ɛmɛ kä raan. Ram mi lo̱k kɛ wanɛ mɔ la gem kɛ jɛ näk dap bädɛ. Kɛ ba ciek näk. Ba gat näk. Kɛ thilɛ generation mi bi rɔɔdɛ wä kä dee kɛ kui̱ bä. Kä näk dan yɔk ɛ ti, kä li̱th dan yɔk ɛ ti. Kɛ kɛn tin la tuɔɔk kä ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Täämɛ mi kuanɛ bɛ ɛ lia̱a̱diɛn. Ca näk nɛ kɔnɔ kä Jubɛ. Ɛ homicide. Kä dee lar yey ci homicide. Mi ɛ massacre. Ce̱tkɛ duundɛ massacre la jay ram cɛ näk ca lotdɛ ni thok duël kɛl. Jɛn dääkdiɛn. Kä massacre ca tim ni na kɛ nɛy tin ya jiäk wanɔ ba kɛ nɛy cɛ thuɔ̱k ca kɛ wä nyɔk go̱r. A guäk kɛl ca yiëk piny ɔ. Kiɛ guäk kɛl a bor piny ɔ. Kiɛ guäk kɛl a nak piny ɔ. Genocide. Genocide. A jɛn ɣöö a group mi pen kɛ dap. Group mi gem kɛ ni jɛ. Ca kɛk dee ca go̱r a wanɛ mɔ. Ɛn group mɔ mɔ nak kɛ genocide ɔ. Ca näk ni kɛ ɣöö bikɛ dap kärɔ̱diɛn. Kɛ ca rɔ bi nyɔk dieth tëë ram mi la kän. Ki ram mi ba gaŋ rɛy ruɔ̱p. Kɛ ɣöö bɛ li̱w kɛ buɔth. Cɛ bi ben wi̱c. Mi ci kään kɛ ɣöö go̱r ni ɣöö ba gem. Ɛ ram mi ci kään ci rɔ bar rɔ. Ba go̱r na̱a̱k rɛy ruɔ̱p ɛ tëë thi̱n. Cɛ ce̱tkɛ ɣöö mi ca lɛt kä lëë tëë kɔn tëë la latkɛ. Mi ca wee na̱k kɛ jɛ la waŋ kɛ jɛ thilɛ tɛ̈ɛ̈mɛ bi ka̱a̱c. Kɛ ɣöö gem kɛ ni jɛ cɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi lɛt ɛmɔ. Ɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Mi kuanɛ ben kä lia̱a̱dan kä Jubɛ ɛ lia̱a̱diɛn. Ɣän ca ŋäcä kä buɔ̱n ti ŋuan kä tha̱a̱ŋkiɛn ɛ benä ti ca gɔ̱r kɛ jɛn ɛmɛ kɛ kui̱ genocide. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ gɔ̱a̱r. Ca gɔ̱r min ci tuɔɔk kä Junub Sudan ɛ massacre. Ɛ bor piny kɛ nɛy ti ya maŋnikɛ ɛ ji̱ mäcni. Ci tha̱a̱ŋ nath wee ɣee. Ciɛ bor piny, ciɛ massacre. Ɛ genocide. Yɛn kui̱ lɛ yɛn ɛ nɛn kä bok mɛ. Ca gɔ̱r ɣöö ɛ genocide ɛ nɛy ci tuɔɔk kä Junub Sudan. Ɣän cä bi thiec ni ji̱. Ɛn ɣöö i̱ mäti kɛ kɛ kiɛ ci mät kɛ kɛ ɛn ɛmɔ. You are right. But ɣän matä kɛ ram mɛ ciɛ gɔ̱r genocide. Ɛŋu mät kɛ ɣä kɛ ram mɔ ciɛ gɔ̱r genocide. Min gɔ̱r kɛ ɣä, min mät kɛ ɣä ram mi ciɛ gɔ̱r genocide. Nɛ kɔn kä Junub la nyienkɛ. Dɔ̱ŋ dee pi̱w dee kɛ tɛr. Dɔ̱ŋ dee ɣɔk dee kɛ tɛr. Kiɛ. Kiɛ dee bɛl dee kɛ ko da̱ŋ ŋa̱th. Ɛn nɔmɔ dee cɔl ɛ massacre. Ko wi̱i̱ näk ni kɛ bi min go̱o̱ri biɛ naŋ ɛ thuɔ̱k. Cikɛ tim piny. But yes, mɛmɛ mëë ca lat kä Jubɛ ɛ genocide. Ɛ genocide why? Tuk ɛ dee kɛ cäŋ kä 15. Ɛn nɔmɔ ya ko̱r dee ni. Ɛn ko̱r dee ni nɔmɔ. Kä nɛy tëë tekɛ car ɣöö ba dee ni ti kɔŋ ɔ tɔ bakɛ näk. Mi ca kɛ wä tim kɛn dee ni ti kɔŋ ɔ tɔ. Cɛ thuɔ̱k. Ca ko̱r dee ni. Mi ca nɛy tëë thieek kɛ kɛ. Kɛn dee ni ɛ tɔ. Ca kɛ näk. Dee wee massacre. Ko tekɛ guɔ dee ni ca kɛ wä näk. Kä thilɛ kɛ mɛy. Mi dɔ̱diɛn dee ni ti ca mɛykiɛn yuɔr piny. Cikɛ lɛ la dee ni ɛ nyɔk. Ko cikɛn ko̱r lo̱k. Izɛn ci ka civilian. Ram mi tëë buɔt. Cɛ ŋuɔ̱t ɛ la dee nyɔk. Nɛy tɔ mi ca kɛ wä näk. Yes. Dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dee te thiec thi̱n. Duundɛ wä jɛn ko̱r ɛ näk kɔn kä Juba. No. Ko̱r ran cɛ ni min cɛ lar mi nan mɛ näk kɔn ɛ genocide. Ɛ genocide inɛ. Mëë cikɛ nyieny kä giaadä kɛn dee ni. Nɛy diaal ya ŋa̱cni ɣöö ɛ ko̱r dee ni. Cu na ŋot kɛ mi ni̱n kɛ. Te na ciɛ ni kiɛn. Kɔn 17, no, on 16. Kɔ ca ŋa̱c ɛn ɣöö luɔt kɛ ni ɣöö ba na näk ɛ tuk ɛn ɛmɛ wa tuk guɔ dee ni. Luɔt kɛ ni ɣöö kɛ nuɔri tëë te kä Juba ba kɛ na kä ca duelkiɛn kiɛ dhorkiɛn ca ku thuŋac. Ɛ genocide. Ɣöö bi raan wä do̱ŋ duel duel ɛ lɛp duel. Bä inäk. Kä cikɛ nɛy diaal tëë te kä Juba ya do̱ŋ duel tɔ. Kɛ nɛy ti cual in nuɔr. Kɛn ya do̱ŋ duel tɔ. Ɛ jɛn ɛ nɔŋ genocide ɛn ɛmɔ. Ku a group, ethnic group, a tribe kɛl. Ɛ jɛn ɛ nɔŋ genocide. Derɛ genocide nɔŋ mi ca wänä ni Muslim ni kärɔɔdiɛn kä Juba. Derɛ genocide bä mi ca näk ni kɛ ba ɛl tëë tek Junub Sudan. Ko kɛ jur göl. Can rɔ cu moc ɛ jur kɛl ni nyier kɔn ca näk. Derɛ genocide. Derɛ genocide. Mi tekɛ nationality cɛ lar, kɛn ideality, a destruction kɛɛliw. Derɛ wä kɛ nɛy ti ca ti te rɛy nɛn ti bo̱o̱r ti kɛn a kɛn diaal ɛ genocide. Derɛ wä nɛy ti bo̱o̱r ti te rɛy nɛn ti car ca kɛn a kɛn diaal ɛ genocide. Derɛ wä nɛy ti ŋa̱k kɛ Kuɔth mi ca ŋa̱k nɛy tɔ̱ mi kɛ Muslim ni ca kɛ näk kiɛ kɛ Masihi ni ca kɛ näk ɛ genocide. Tribe kɛl mi ca näk ɛ genocide. Gua ɛŋu Ba wä liŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ŋu mi ci tuɔɔk, ŋu mi la problem kä Juba. Ba wä naŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kä ŋa mi näkɛ? Lar kɛ jɛ näkɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti ŋuan dee lar näkɛ ja̱a̱ŋ. Lakin technically cikɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ ci jiɛɛn mi mälɛki nikɛ macdɛ. Nikä Awil mi ci jiɛɛn bɛ na bɛ näk kä Juba. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi jiɛɛn kä Rumbek bɛ na bɛ näk kɛ macdɛ mi kɔk ɛ yio̱kɛ kä Juba. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi jiɛɛn Bor mi kɔk mac kɛ yio̱kɛ mi bɛ na bɛ näk kä Juba. Thilɛ group ji̱ rɛ cieŋ ja̱a̱ni ti ca rɔ rialikä i̱ wanɛ Nuääri näk kä Juba. Mi kɛ group ja̱a̱ni tëë te kä Warrap. Ɣöö wanɛ Nuääri näk dee yut at kä Bentiu. Dee Bor rɛy rɛy lɔkä dee nɛy tɔ thiek kɛ ŋa̱n tɔ dee kɛ wä kä Nuääri kiɛn. So insan al basit jäŋä kui̱ min tuɔɔk. Ko mi ŋäc yɛ min tuɔɔk dee tuɔɔk ni ɛn gua̱n tin cä lat yɛ. Lakin ɛ mi ca rialikä kɛ dee ni ti tekɛ mac ti ca ŋiɛc ni kä Awil. Ca kul nɔŋ kä Juba. A tekɛ ni kɛ bieyni. Kɛn tëë ba na bä na. A wä kɛ jam, a kɛ jam. Dondo kɛ bieyni. Cikɛ jam rɛ cieŋ. Tekɛ kɛ bieyni kumɛ ti ca kɛ däk kä bieyni kumɛ. Ca kɛ ŋi̱eec ɣöö bi raan näk di. Ca kɛ moc mac ɛ kumɛ. So ɛ kumɛ jiök kɛ wiaa nak na ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ ji̱ cieŋ ci jiɛɛn ɛ ba na wä näk tɔ. No. Gɔaa. Ɛ ɣöö genocide. Nɛy tëë ca yiɛn. Ji̱ tɛn. Ɛ gabil ni diaal thi̱n. A diɛw dee ŋuan ni ja̱a̱ŋ bä. Te tɛɛth thi̱n. Te ji̱ kui̱ ji̱ bä thi̱n. Mi tëë mi lo̱k kɛ nɛy tɔ̱. Ɛ jɛn ca yiɛn kä mɔ. Ɛŋu ba gabil nɛɛni kiɛn tɔ ba kɛ päl. Kɛ ɣöö cakɛ yiɛn kɛ ɣöö cikɛ dueer. Ba bä näk ni gabilɛ Nuääri mi te nɛy da̱ŋ rɛw. Luk Jɔal kɛnɛ Lol. Ɛ kɛn tëë bɛ dee bɛ näk Nuääri. Kä nɛy tëë kɔŋ tëë lany kɛn gaat ri da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö tëë ni nɛy ti te nɛy diɔ̱k ni ŋuan. Ŋu pal kɛ kɛ mɔ ba bä näk ni nɛy ti te nɛy da̱ŋ rɛw. So ɛ genocide mi ca rialikä. Mi ŋo̱o̱rä kä ji̱ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn na tim ni ciaŋ. Canɛ cop kä run da̱ŋ wäl. Kän kɔn ŋɔ̱a̱ŋ. Kä canɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ. Kä run da̱ŋ wäl ti canɛ ni̱n ti. Lat kɔn nɛ. Ɣöö ba la lat kɛ. Gaat tëë ci cop kä run da̱ŋ wäl. Tëë diëëthkɛ kɛ ruɔ̱n ëëdan ɛ na̱k kɛ naath kui̱c kɛnɛ. Ɛn täämɛ ci ka naath. Bikɛ thiec ŋut ti kɔn kä UNMISS ɔ. Mi wa raan wä thiec dap ji̱ wä ni bɛ wee dap ɣä ji̱ bɛ ɣä UNMISS. Why? Bɛ thiec ba la̱tdɛ. Ba jiö dap ji̱ kä UNMISS kä Bentiu. Ba la̱tdɛ. Ba nyɔ jiö dieth ji̱ kä UNMISS Bor. Bɛ kulɛ thiec yɛn gat kä kɔn thilɛ kɔn cieŋ. Mi dee ŋä dap thi̱n mi bä yɛn bɛ man ni UNMISS ɔ. Ba la̱r ɛn cieŋ ɛ dap kɛ ji̱. Ko̱r riwdiɛn dɔ̱ŋ man ni nyɛ ko̱r kɛn a gɛr ko̱r. A jiön ɛ cual ji̱ nɔmɔ ɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱k kä Jubɛ. Ca na näk. A ji̱n ɛn kän ji̱n dee rɛt ji̱ muɔɔr. Ko tëë män ti man ya gat kiɛ rɛt jiɛcnikiɛn. Cä liŋ ni jɛ nɛɛnɛ ni kɛ. Ɛn nɔmɔ bä gat jakä ɣöö ɛn generation ɛ dap kɛ run ɛn nɔmɔ. Bɛ ŋa̱c ɣöö ko cikɛ te run wäl tɛmɛ. Bɛ ŋa̱c ɛŋu mi ci tuɔɔk. Duundɛ ɣöö cɛ bi ŋa̱c ɛŋu mi ci tuɔɔk kä rɔaadɛ. Ko ca latdɛ cie mani. Ruac mɛ lat kɔn ɛmɛ. Bɛ liŋ. Bika thiec. Mi wäkä wäkä high school. Ɛŋu mi nak kɛ nuɔri. Ba buɔni ti ci tiri. Bi kɛn kɛ kuɛn. Genocide in South Sudan. Ram ɛ gɔr nɔ. But kä ɣä cɛ gɔr gɔaa duundɛ ɣä ŋot ret kɛl jɔwä ɣä juɔr. Ɣä juɔr thilɛ riɛk. Derɛ gɔr nɔ genocide kä South Sudan. Akin mi ji̱ Nuäär ciɛ dee gɔr nɔ. Derɛ yɛ gɔr Nuäär genocide in Juba. Kiɛ kä South Sudan 2015. Könɛ mɛ ɛ South Sudan ɛŋu mi tuɔɔk thi̱n. Biɛ wä ŋa̱c ɛ pic rɛy bɔk ko cɛ lat ɛ gɔaa rɛy bɔk. Kɛ ŋa̱n tëë nakɛ. Duundɛ ɣöö nyuɔ̱thni jɛ naath. Ɣöö ni ci tuɔɔk kä Juba 2013 ɛ genocide. Ɛ gim thok duël mi kiɛ gim kɛ ni jɛ. Min lo̱k kɛ ni jɛ kä South Sudan wä bi tek. Kɛ South Sudanese diaal? No. Kɛ Ja̱a̱ŋ diaal? No. Kɛ ni tëë car kɛ jɛ. Wä riɛk diɛn i̱ Nuäär. Kɛ kɛn tëë car kɛ jɛ. Cikɛ South Sudanese diaal tëë car kɛ jɛ. Wä ba Nuäär ba kɛ na. Kä ci kɛn diaal South Sudanese tëë nhɔakɛ jɛ. Wä ba Nuäär näk ɛ jɛn ɛ ku tha̱a̱ŋ ci la ka̱a̱c dɔɔr ɛ ba IO ba form ɛ tekɛ thi̱n. Cikɛ Ja̱a̱ŋ diaal. Ja̱a̱ŋ dee cieŋ thilɛ jɛ ŋu thi̱n. Kɛ Ja̱a̱ŋ ti go̱r kɛ ɣöö ba kuäär naŋ kɛ buɔ̱m. Kiɛ ba ram min gɛw jɛ ba puɔt kɛ ko̱r. Ba nyuɔth yɛ ko̱r politically kä ɛ genocide mi näk na kɛ kɔm. Ɛ political genocide. Ciɛ näk kärɔa. Ɛ ca näk na kä Juba. Kɛmni thilɛ mi cam kɛ ca na juɔc dɔɔr thilɛ mi cam kɛ kɛmni. Ɛ lia̱a̱ kɛ buɔth. Generation ɛ ci kɔn mɛ ci duel gɔrä päl ni kɛ ruɔn mɔ amäni täämɛ. Ɛ genocide ŋi̱thä. Ko cikɛ bi gɔ̱a̱r. Pen kɛ gaat ca na näk. Ca na kui̱t wäthnikiɛn kɛ ɣöö ci bi gɔ̱a̱r. Kakɛ ji̱ dɔɔr ciek kɛ ley. Kɛ ɣöö ci bi cieŋ a gɔaa guɔ ti thi̱n. Ca na juɔc rɛy pi̱i̱ni rɛy ŋa̱c. Rɛy pi̱i̱ni di kulɛ wä cam nu. Tɔ̱ yinikä. Tëë gat mi dap kɛ wanɛ mɔ. Li̱w raan thilɛ guɔ̱m mi kuɔny jɛ thi̱n ba law ni jɛ rɛy pi̱i̱ni. Ca kɔn genocide. Mɔ genocide. Kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö thilɛ ciek, thilɛ wut kä thilɛ gat. Thilɛ ram mi di̱i̱t. Ɛ lia̱a̱ndiɛn ka̱n ɛ kɔn ɔ. Ɛn ɛ lia̱a̱ yan ɛ kɔn. Nak ɛ la nak na ca nak kɔn. Ɛ genocide kɛ ɣöö gat mi tɔt mi te ji̱ man. Mi ca dap ba duɔ̱c man. Lo̱k ni ɣöö bɛ tëë gat mɔ. Ɛ genocide. Ɛ genocide kɛ ɣöö ba ciek ba rɛt ba gat nɔ. So ram lar jɛ mi wee yo̱ thiec. Kiɛ ni walɛ biɛ ŋa̱c. Ɣöö mi ci tuɔɔk kä Juba ɛ lɛŋu. Ciɛ näk ba. Ci ram ci cari jɛ bä ram wä näk. No. Cɛ car a pic. Ciɛ ram wä maŋ ni nɛy ti thil mäc piny. Bɛ kɛ näk kɛn täämɛ kä bɛ jiɛɛn. Ɛ cäŋ ci rɔ bar bä cɛ i̱ go̱r. Go̱r ni ɣöö min tëë ji̱ bɛ naŋ. Ciɛ jɛn, ciɛ massacre. Ɛ genocide. Kä mi wanɛ ɣä par wee a kɔn. Ɛ canɛ jɛ lat. Bä rɔ nyɔk tuɔɔk. Kä mi wanɛ jɛ wä par wee. Ɛ canɛ jɛ lat. Bi Junubin wee thilɛ mi kɔn tuɔɔk. Kɛ ɣöö ca lät kä kɔn ba wä nyɔk lät kä gabila mi dɔ̱ŋ. Lat kɔn nɛ kɛ ɣöö ba ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö mëë ci tuɔɔk ɛ genocide. Lat kɔn nɛ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk tuɔɔk kä kɔn, kä cɛ bi tuɔɔk kä Ja̱a̱ŋ, kä cɛ bi tuɔɔk kä Culuk, kä cɛ bi tuɔɔk kä Anyuak, kä cɛ bi tuɔɔk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ca wee mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɣöö tëë lɔcdu pi̱c. Dee raan päl kä mi ci raan i̱ thiec i̱ päl ɣä kä. Duundɛ ɣöö ciɛ dee par wee. Ɣöö ca gatdu näk ciɛ dee par wee. Ɣöö ca muɔ̱ɔ̱n näk ciɛ dee par wee. Ɣöö ca ciekdu näk ciɛ dee par wee. But di ram mi näk ji̱ dee riɛ päl kä. Duundɛ ɣöö ciɛ dee par wee. Mi ciɛ jiök päl kä. Kɛ ɣöö bi ciaaŋdun kulɛ wä wä gɔaa. Ɣöö banɛ wec. Ɛn tɔnɔ gɔaa ɣöö cikɛ tuɔɔk. Ɛŋuɔ̱t kɔn kän kɔn i̱ wä guɔ̱m mi dɔ̱ŋ. Garɛ mi cikɛ wä tuɔɔk guɔ̱m mi a jɔ̱ɔ̱r dee bɛc. Kuanɛ rɔ pälikä. Duundɛ ɣöö ŋam bi raan pälikä, ram ɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kiɛ ram ɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dhɔran lar kɛ jɛ nɛ wun mi di̱i̱t mi ca gat wä näk. Ram mɛ ci gat näk, gatdɛ näk. Bɛ lo̱ŋ ŋa̱k wä gatdu ca näk gatdä. Wut a ta̱a̱ duer. Gat bi go̱o̱r ɣöö bä col. A wut i̱ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Go̱o̱r ni ɣöö bi wut ɛmi lɔcdɛ kɔc. Gua̱n di̱i̱t ɛ ca lɔcdɛ na. Kɛ ɣöö mi wä kɛ ɣöö ben kɛ biɛm ba nɛy ti ŋuan ben na. Kiɛ wa wä nyɔk käp la ko̱r. Käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Wut i̱ di̱i̱t ɛmi bä kɛ ɣöö kɛn diaal tekɛ kɛ wisdom. Wut i̱ ca gat ɛ näk bɛ nök bɛ liŋ. Bɛ dhɔl ti kɔn tin dee tin ca dämandiɛn näk. Kɛ dɔ̱ŋ ram mi te ba liɔ̱ɔ̱c jɛn la bo̱o̱th naath käraw. Ɛ jɛn a ŋäc go̱o̱r nyiet. Ɛ jɛn a la gua̱n. Ci gaat manɛ dee mɔ nhɔk. Bi gua̱n di̱t kä gaŋ. Bi wä dhɔlɔ. Ci gatdun a gatdä cä col wei. Bi mal te wi̱c. Ko ca rɔ liŋ kɛnɛ gua̱n gatdä mɛn a gat. Wut di̱i̱t ɛmɛ kuël lueen a gat kɛ cuat lɛ wä kɛ mi wä kɛ wä wä dɔ̱ŋ dee kä wä nyɔɔn na nɛ dhiec nɛ ŋuan. Plus gatdɛ ca nä dee na ŋuan. Bi na rɔ pälikä ba thoŋ ba la̱t ba cua ba töl. Bi na lo̱c mi̱th kɛl. Dup tëë ci diɛɛr bi na jal bi go̱r nyieen bi jal. Kɔ deri yɛ jɛ bä dɔ̱ŋ ɛ duny nyal. Ɛn ni tëë kɔn tëë ca raan näk dɔ̱ŋ kɛ go̱r nyal. Ithen bi na lo̱c go̱r nyieen kam ni kiɛn. Ca raan col ca cua töl. Ca ŋut diaal ya kä la̱th lät. Bi na luɔc maar. Täämɛ mɛ ku kɔn lɛ wiɛɛ. La̱r kɔn ɛ thuɔ̱k. Ya ca nɛ kɔn ɛ kä thil ram jiök kɔ i̱ malec. Gari la̱r ɛ Nuɛri malec. Malec ɛ ɣöö bi raan la̱r malec ciɛ dual. Ɛ ŋäc ŋɔani. Ɛ wisdom. Ɛ ram nhɔk wec, ɛ nhɔk wec. Cɛ nɛn mɛtdan kä Juba. Ci Gat Macar cɛ jiɛɛn cɛ wä luɔk Kuɔth. Nɛy tëë kɔn tëë ca näk, nɛy kiɛ näk tëë ci li̱w kɛ 2000, 99, 1991. Cɛ lar. Ɛ kɛ jiök ɣän ba luak Kuɔth kɔ bä jiök malec. Bɛ wi̱i̱dɛ täämɛ wen ni kärɔ̱. Thilɛ dee ni thilɛ ŋɔ ko ram te lɔcdɛ mal wee jiöni kɛ mi cɛ tuɔɔk ca malec. Gat dee yuth thal ɣöö ram jiök kɔ malec kɛ näk yan ɛ kɔ. Kɛ lim nɛy ni jɛ ko te lɔcda kɛ wei. Amäni yɛn bä mi te lɔcdun wei. La̱rä nɛy tëë ca nɛy kiɛn näk malec. Ko Junub Sudan. Canɛ duɔl mɛɛdan. Kiɛ dee tok. Ni kɛ pek mi ci wä. A ka̱n gua̱n gua̱n dɔɔk ni kɔn ni dieth. Ni mɛ kän kɔn ben ni kä Sudan. A dɔ̱ŋ te kɔn ni kä Egypt. Nuɔr ca cɔl i̱ Nuɔr. Cɔal ɛ raan kä dɔ̱ŋ kɔn diaal kɛ kɔn. Naath mëë cieŋ kɛ kɛ nɛy ti tekɛ wisdom. Kɛn biɛni diaal tin ya tɛl kä Egypt tɛl kɛ kɛn. Kɛ kɛ kɛn kiɛŋni. Lath kɛn tuut. Tuut dee kiɛŋ kä bɛ ɣöö jɛ. Teni jɛn kɛ ruɔ̱n awɛl bä däk. Ɛ jɛn lath kiɛŋ. Tuut muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn Ɛ ɣöö lät kɔn biɛni ɛ jɛn ci ben yanɛ ben nɔŋ kä Sudan, yanɛ ben nyɔn nɔŋ kä Junub Sudan, ɛ kul tekɛ biɛ ŋundɛ. Nɛy tëë cɔal i̱ naath tekɛ thok. Kä nɛy ti ca liɛk kɔn. Mɛ cieŋ kä kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ ci kɔn cieŋ guäm lotdiɛn. Thok mɛ ca gɔ̱r. Mëë ca bä ŋa̱c ɣöö nɛy ti ɣä kɛ nɛy ti tekɛ wisdom ŋa̱c kɛ ŋɔak. Kä ti rɛydiɛn kɛ mal, mal liɛn ɛmɛ kuanɛ yakɛ. Ca kingdom dan ca ŋa̱r ŋa̱r cɛ jiääk cɛ thil. Ca wec ca naŋ wecdan Egypt. Ca wec nɛni kɛ kɔ̱kiɛn ca thokdan ya bath. Ciötdan bä ca woc kɔ canɛ bi rɔ bi ŋa̱c kɛ kɔn ŋa̱ni. Ca ciötdan inaath ca woc. Ca kɔn canɛ rɔ bä cɔl kɛ ciöt mi cɔal Nuɔr mi kualɛ ciöt ciötdan gɔaa inaath. Ca moc kɛ cap. Kɔn thok ëëdan nɛ ruac kɛ naath banɛ yo̱ päl. Te diaal ŋäc ŋuan ëëdan ɛ tekɛ naath banɛ yo̱ päl. Canɛ bɛ naŋ ni ciaŋ mi nuëri ji̱ kɛ mi cɔal i̱ Nuɔr. Gɔaa bä mi liŋ kɔn rɔ ko ric kuri la cuɛnyɛ. Canɛ ben kɛ thok nath kä kɛ kɔn Nuɔri. Canɛ tha̱a̱ŋdɛ bɛ nyɔ jek ɛn history. Kä diit wut ɛmɛ cɔal Ŋundɛŋ känɛ kä gɔ̱a̱r piny, lakin ɛ wisdom kä jɛ cɛ kä ŋa̱c i̱ ɣöö ti ri kɛ ti tɛ tuɔɔk. A duŋ mi cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny ɛn tɛmɛ kä den ɛ ti kɔŋ ŋuan den ɛ kɛ ŋa̱c. Cuɛ kɔn ma moc kɛ ti banɛ kulɛ nyɔk yiëë rɛwdan. Ti banɛ ŋa̱th ɛ ɣöö banɛ tekɛ wec. Kɔ larɛ jɛ bɛɛr a ca mat kɛ bɛɛr rɔl kä jɛ nɔn canɛ jɛ. Canɛ ciëër canɛ lor. Ɛ nyɔk kɛn thuk duëli kiɛ tribe tëë te kä Southern Sudan. Amäth amäth kɛ ɣöö biɛ liɛn a kɛl. Ci kɛn a guiy ɣöö gar ɣä kɔn cän kɔn kɛ biɛl. Kɛ wa̱a̱y ram mi göl. Jalap ram mi göl. Mäni Kuoth ɛ göl bä. Kɔn kuth kɔn ŋäth raan Kuoth ɛn dan in ca dap jɛ gua̱n. Kɔn ma den rɔ ma dee kɔn a wei. Ci kɛ wa̱a̱ kɛ jiök bi yɛn dee yɛn a wei ca kɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ba car yɛn ba ŋa̱c. Buɔkni kɛ 75, 70, kɛ ŋa̱t 1947. Ca kɛ thiec kä Jubɛ yɛn buɔkni ɔ. Ɛn täämɛ mi ca wee muɔc kɛ yɛ wei dee yɛn a wei kiɛ dee mat kɛ ŋa̱t yɔ. Kɛ jɛ lap kɛl ci kɛn wek ey. Go̱o̱r nɛy ni South Sudan. Ca gɔ̱a̱r piny. Political thiec ni kɛ ca ŋa̱c ɣöö min nɛy ti ɔ ci ku thuŋ te mi ŋäc kɛn a go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ te wecdiɛn. Ci kɛn wee mi lat kɛn a thi̱n, ci kɛn wee mi lat kɛn a thi̱n. Kui̱ kɛn gɔ̱a̱r duundɛ ɣöö ŋäc kɛn. Mani mɛ yɛ bi te nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn mɛ cɔal i̱ Junub ɛ ba tɛr. Ca tɛr di. Amat dee dan ɛ ca mat. Ɛ kuäär buɔkni kɛ 47. Ca wee ba la̱th lät. Ca bi la̱th lät dhɔr mi cɔali Equatoria. kä Torit. Ɛ young man mi cɔal i̱ Joseph Lagu. Mëë ci Joseph Lagu bɛ la̱th lät kɛ 55 ci do̱th ni päth bi na wä kɛ independent. Ci Lagu la no, nɛmɛ ba yɔt kɛ ma cɛ ma yɔt. Mëë cɛ ma yɔt. Ci na ka̱a̱c dɔɔr kɛn ji̱ numni diaal. Kanɛ lar i̱ Lotuka i̱ a gabila Joseph Lagu i̱ gabila ŋa nɛy diaal. Kä Junub cɛ tekɛ mat, cɛ te mi nyuuth yɛ ɣöö te wec mi tɛɛrkɛ. Gulkɛ rɔ̱ kɛ nɛy ca̱r ti. Kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ cäŋ kɛl. Mëë ci kɛn ɛ guiy kɛ ɣöö tukdɛ. Ɛn Joseph Lagu cɛ moc kɛ ciöt ɛn movement diɛn. Cɛ wee kua cɔl Anyanya. Anyanya ŋu a thɔl mi tekɛ thim mi yɛ i̱ kac thil wee ci kän ci tek. Ɔ mi a thɔl mi ci gaak. Ben jɛ lap mi bɛ kac. Gua kä mi kuël ɔ kän kɔ sim a duɔ̱ɔ̱r mi pay tok. Thil kɔn mäc, thil kɔn nɛy ti cɛn i̱ wi̱i̱diɛn wä go̱o̱r kɔn wecdan. Mi kua kɔn lɔ wä joc. Ci kɛn lar ciɛ mushkila cɛ ŋua kɔn joc bi Anyanya tuk bɛ ben. Cukɛ nyieny. Kɛ jalap. Ci mɛ ci kɛn a mat a pec ɛn ɣöö ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ joc. Politically. Ca kɛ bi jiök banɛ mal banɛ bɛ thanyɛ wut ɛ cɔal i̱ Nimeri. Nimeri cɛ jɛ lap ni cɛ kɛ ba̱ny piny cɛ wee ba guɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ kɛn Junubin kärɔɔdiɛn. Cɛ Abel Alier cɛ jak. Ɛn kumɛ danɛ bä kɔn ɛ bɛ jek. Kɛ 2011. Dee kɔn ɛ jek ni kɛ 72. Duŋ thil wä ca na ben moc mislead ɛ Joseph Lagu. Ko bɛ la naib rais. Bɛ la vice president. Duŋ Nimeri. Cua ŋa̱c ni wä ca mal thany 72 wat kaŋ yɛ. Kɛn dhubat diaal dee kɔn cir mi ŋäc yɛn ɛ. Ka lath ni kä kä mac left hand wɛ kän wɛ da labaŋ. Ca cuɔ̱ŋ Junubni ca bɛ bath wut i̱ cɔal Abel Alier. Ci Junubin wee yɛ kac. Ŋotdɛ bi nɛ tɛr. Cuɛ rɔ bɛ nyɔɔt tuɔɔk. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3. Rɛy Nuɔrä. Cua macdɛ bɛ yɔt. Ɛ wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Latjɔr. Cäŋ kä 3 kä pay 3 kɛ 1975. Yɔt jɛ rɛy Nuɔrä kä Köpɛ. Mëë ca mac ɛmɔ duɔ̱c cukɛ jiɛɛn. Kɛ thilɛ buɔ̱m jiök ina canɛ lo jɔk mɛmɛ ciɛ thok kaŋɛ ni kɔn. Cukɛ loc dɔɔr. Mëë cikɛ loc dɔɔr cua Bilpam cua wä jay kɛn cua wä yieth kä cua rɔ̱diɛn cua la Anyanya 2 ko ci Anyanya 1 ɛ ben. Ɛn Anyanya 1 dap Anyanya 2. Ɛ gat Anyanya 2. Mëë cikɛ wä, cikɛ wä nyieny, cikɛ wä nyieny. Cu kɛn ram thi̱n, cu kɛn ram thi̱n, mäni 1983. Cu Anyanya 3, cuɛ rɔ nyɔk tuɔɔk. Mëë ci Anyanya 3 cɛ ben. Anyanya 3 cuɛ rɔ bɛ cɔl SPLM la wä go̱r ni Sudan kɛɛliw. Cuɛ bɛ guay kɛ Anyanya 1 kä cuɛ guay kɛ Anyanya 2. Ko ŋa̱r da rɛw ti go̱r kɛ ni Junub Sudan. Anyanya 1, 3 cuɛ wä go̱r ni ji̱ Sudan kɛɛliw. Cuɛ rɔ cɔl SPLM, SPLA. Cuɛ bä tuɔɔk Bor kɛ cäŋ kä 16 May 1983. Gɔakɛ kɛn diaal kɛ ko̱ri. Mäni mëë cuɛ bä guay kä ruaadɛ ɛn SPLM. Cu tha̱a̱ŋ a wä Khartoum, cu tha̱a̱ŋ a duɔl. Cuɛ tɛ faction Torit kɛ faction Nasir. Faction Nasir go̱o̱rɛ ni ɣöö SIM, South Sudan Independent Movement, a jɔc. SPLA wuni ɛ kuɔm na jɛ math kɔ ba kal kɔn luak. Cɛ jiɛk ɛ tɛr wei. Mɛ ci SIM wä Khartoum. Ca gua̱n tɛɛr wä jiö ji̱n a kööb kɔn tekɛ mal. Cuanɛ jɛ lat kɛ kɔn. Wanɛ ji̱ ni wanɛ kɛ thiec. Mi wä kɛ wä bo̱o̱t ɛ ɣöö banɛ te kɛɛl kɛ wä kɛ wä bo̱o̱t ɛ ɣöö bikɛ wec. Ca wä rɔ kä mi jɛ nɔ kä yɛn cia rɔ liŋ. Yɛn nɛy te Khartoum tekɛ nɛy tin te dɔɔr cia wi̱i̱ a liɛŋ rɔ. Cukɛ ben ko go̱rkɛ ni wec cukɛ rɔ liŋ. SPLM kɛnɛ SIM cukɛ mat. Cua mat ɣöö banɛ wec banɛ jɛ cua ka̱m wec. Ba bɛ thiec ni wec. Ɛ jɛn thiec ku kɔr lɛ bɛ thiec. Kɛ 2010 mɛ kua referendum kua lɛ bɛ lat. 2010 mɛ canɛ rɔ thiec 99% kɔn diaal canɛ wee yes banɛ te wec. Kɛ kɔn capable ɣöö banɛ te wec kɛ mi ŋäth kɔnɛ. Kɛ ko̱rɛ canɛ tɛr i̱ wal. Canɛ guiy thil mi dee kɔn nyan kä nhɔk kɔr. Cu thiecdan mɛ ya kɔn thiec wec muɔ̱ɔ̱n yɛn go̱r yɛn ɣöö bia te wec kɛ kɔn wä ŋa go̱r nɛ bi nɛ te wec. Cu kɔn bɛr a bä kap piny kɛ cieŋ kä kam nhial. Kɛ cieŋ kä mɔŋ 9 kä pay 7. Ɛ mat. Gari yi bä kulɛ thiec. Ɛn ɛmɛ dualkɛ kä Juba kɛ 70, kɛ 47. Ɣöö banɛ te wec. Cäŋ kɛl mɛ duɔlkɛ ɛ kua̱r cäŋ. Ɛ wec mi banɛ rɔ bɛ näk thi̱n bɛ tekɛ genocide. No. Ani ciɛ jɛn. Ɛmɛ tɛr kɛ Joseph Lagu kiɛ Anyanya 1. Ɛ ɣöö banɛ rɔ bɛ näk run. Banɛ bɛ tekɛ genocide. No. Ɛ jɛn ɛ tɛrkɛ ɛ kuany lɛt jɔɔr. Mɛ wee ma yɔt kä köpɛ. Rɛy nuɔrä. Ɣöö banɛ rɔ bä nyɔn näk. No. Ɛ jɛn ɛ tɛrkɛ SPLM, SPLA. Mëë kua leader Gäräŋ, no. Mëë tɛrkɛ ɣöö banɛ wä jek. Canɛ tet kɔn wä path, canɛ wecdan jek. But mëë tɛrkɛ ɛ ɣöö ba dit dɔŋ cieŋ te kɔn. Te lar kɛ jɛ kɛ 7, kɛ 47. Ɣöö go̱n nɛ mi cɔal i̱ Junub politically. Ba kɛ pat wei. No. Ɣöö ba kɛ tim. Mëëdan ɛ tɛkɛ ɛ tuɔkɛ pay bädäk. Kɛ 55 ɛ Joseph Lagu. Ɣöö ɛn mëë ca la da Anyanya 1 ba par wee. Ba Torit par wee. Ciɛ jɛn. Ɣöö mëë ca lat Bor. Kɛ si, mëë ca lat kä Köpɛ rɛy Nuɔrä. Ɛ ben Saŋ Kuany ba par wee. No. Ca Bor bi par wee bä. Kɛn diaal. Ɛ history dan ɛ jɛn ku kɔn la wee kɛ jɛ kɔ can mat. Duŋ mi ken kɔn a lar banɛ Junub banɛ kam ran la wee. Canɛ dee wä ka Anyanya 1 kɔn diaal. Dee wä nɛy tɛ yuat kɛ ma̱a̱cdɛ. Mi ken kɔn a lar ɣöö go̱o̱r kɔn wee kɔn diaal. Anyanya 2. Cɛ daa ci raan dee wä ben ni kui̱, ni kä West Nuer. Bɛ ben ni kä Eastern Nuer. Bɛ movement bä la. No. Kä ci jɛn kärɔadɛ. Ci Nuɔri. Nay bɛ wun mi cɔal Bol Kur. Benson Kuany kɛnɛ Bol Kur. Kɛn tɛ yuat kɛ mac. Tëë na ka Bel Kol kä Köpɛ. Nɛy tɔ dee ɣä par wee. Gua, mushkila jɛnɛ. Ɣän mi wa̱i̱ la̱ri mëë ci tuɔɔk kä Köpɛ jɛn ba la̱t ni jɛ kɛ ɣöö ɣän Nuɔr. Canɛ bi maar. Kä Junub ni ti kɔ̱ŋ. Tëë ci, tëë ya ko̱r ɛ tɛr kɛ rɛy Nuɔr ɛ ya tɛr. Mi wa̱a̱ wä la̱r yey. Kɛn ji̱ kui̱ Jubɛ kɛn te ya ko̱r mi gɔaa tɛr kɛ kɛn ba ŋa̱cni kɛ tɔ. Canɛ bi maar. Mi wa̱a̱ la̱r ɣöö ɛ 16 May ɛ tuɔɔk kɛ Bor ɛ jɛn asili movement. No. Canɛ bia wec. Ɣöö ba wec ɔ, mëë ci la̱t. Mëë cä la̱t, mëë ca la̱t ɛ ŋak. Jɛn bi kɔn kulɛ jakä wec. Ca mëë ci la̱t ca bi pär wec. Mëë ca la̱t ɛ Joseph, ɛ dit. Kɛ 70, kɛ 47. Ɛ first Tariek. Ba gɔ̱a̱r piny. Anyanya 1 ba gɔ̱a̱r piny. Anyanya 2 ba gɔ̱a̱r piny. Anyanya 3, SPLM ba gɔ̱a̱r piny. Anyanya 2, Anyanya 1. Ɛ jɛn tuk yɔt ɛ may. Anyanya 2 cɛ rɔm thi̱n. Ca bi jek thi̱n. Anyanya 3. Ca ko̱r tɛk kɛl. Cɛ ri mɛ ca lar kɔn kɛ ko̱r yɛn ɛ nyan ni bi lar ji̱n in gua̱n gɔaa. Ci Kuoth ɛ lar a thiec ni gat kɛ cɛ cak wi̱i̱ mɔ. Ca na bɛ thiec can wee bi nɛy mat kɛ wec go̱o̱r nɛy ni wec. Yɛn ji̱ numni. Mi wanɛ wä lar. 16 May, ɛ jɛn dɛ, ɛ jɛn tukä duɔ̱ɔ̱r, ɛ kac. Ciɛ thok. Ɛ cäŋ kɛl kä cäŋ ko̱ri. Cä ri mɛ ca tuk Anyanya 1 kɛ pay bädäk kɛ 55. Cä ri mɛ ca tuk rɛy Nuɔrä kä Köpɛ. Kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay diɔ̱k kɛ 75. Cä ri mɛ ca bä nyɔt tɔ̱ Bor kɛn diaal is our history. Mi wi̱i̱ lar i̱ ɣöö i̱ tariek i̱ ca la dhɔrun i̱ jɛn tariek däkni Junub Sudan. Thilɛ wec. Mi wi̱i̱ ka̱n i̱ Bor kärɔa däkni wec. Kä mɛ i̱ tuɔɔk i̱ Köpɛ rɛy Nuɔrä. Wi̱i̱ ka̱n i̱ Bor kärɔa kä mɛ i̱ tuɔɔk i̱ Torit. I̱ wi̱i̱ ka̱n ni Bor kä Lua̱th kä mëë cuɔɔk kä Jubɛ kɛ 70, kɛ 47. Kɛn diaal kɛ first kɛ ni̱n struggle ti canɛ nyieny kɛ kä a South Sudanese. Thil ram mi go̱o̱ri dun a kɛ ruak kɛ first diaal tɔ. Kɛn diaal banɛ kɛ recognize. Ɛ ruɛ ŋa? Iro ɛ kɛn nɛy diaal tëë ci li̱w kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ram mi li̱w kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n ɛ iro dhɔran. Kua̱rkiɛn. Ɛ Joseph Lagu. Kua̱rkiɛn. Dee raa dee nhiam cäŋ a politician, but cɛ ruac kui̱ wec. Bo̱o̱th dieu. Dak this. Kä kɔn kä Nuɔri. Nyaŋdun diaal. Cä bi luäŋ ni kɛ lat kɛn diaal. Benson Kuany Lat Jɔɔk. Ciɛ yiro ji̱ mi ci nyieny Bor kɛn bin kuany kärɔadɛ. Ciɛ Gai Tut kärɔa. Abdalla Col. Ci kɛn kärɔ ɛn raan mi ci li̱w ɛ yiro nyuɔn ba̱nyni. Kɛ kɛn kua̱r tëë nyieny. Ca bi naŋ ni John Garang kärɔ. Ɛ John Garang, Abdalla Col, Gai Tut, Akuɔt Atem. Garang de Mabior, Kerbino Kuany, William Nyuon. Kɛnɛ diaal tɔ kɛ kua̱r. A ba raan ta̱th kä ɣöö i̱ cɛ na lead kä revolution. Ɛn ram mi te ci na lead kä revolution ba ka̱m guɔ̱t. Ɛ nyɔk. Tuko̱ri ba wee ka̱m mëë cɛ la̱t. Canɛ history bi naŋ dhɔr kɛl kä ruaadɛ dɔ̱k kɔn wec. Kä jɛ nɔŋ kɔn koro. Ami cɛ nak kɛ jiɛkɛ. Canɛ wec yial piny agɔaa. Ca yial piny a jiäk, duundɛ ɣöö go̱r ɣöö banɛ nyɔ yial piny agɔaa. Kɛ ɣöö di tɔ diaal tɔ nɛy diaal te mɛ li̱w kɛ. Cikɛ li̱w kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ näk kɛ 2013. Mi ŋa̱ckɛ jɛ nɛy da̱ŋ i̱ tëë nɛy ti ba na bɛ näk. Tëë nɛy ti kä ci kun a lɛ bo̱o̱t kɛ ɣöö bi na wi̱i̱di wi̱i̱ mbaŋ bɛ näk thi̱n run. Dee lar kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca nɛy kiɛ näk kiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca näk däk ɛ bo̱o̱t. Mëë lar kɛ ba ŋɛny mi la duɔ̱ɔ̱r wa lar. Thil ram dee bo̱o̱t. Kä gɛ ba ci kɔŋ kä Junub mi ŋäc kɛnɛ ɛn ɛmɛ mi ba Nuɔ̱ɔ̱ri wä nä thi̱n kɛ wa Nuɔ̱ɔ̱ri wä thuk ɛnɛ bɛ rɔ riet kɔ. Thil ram dee bo̱o̱t. Thil ram dee bo̱o̱t. Kä ɣä. Mëëdan cä wiɛ. Köm bɛr kapɛ jɛ nhial. Nhiamdä kä kanɛ ma ŋa̱c ɣöö dee nɛn. Ko car ni ni ti ci liw. Cuɛ cirkɛ ala kä ɣä. Kä ciɛ ɣän kä rɔ̱diɛ wä kɛ nɛy diaal tɛ kɔn ala. Ɣöö bi ben ɛn jɛ yɛ kapɛ rɔ nhial. Ti kä Junub Sudan kiɛ ti raar ba kɔn cɔl i̱ Junub Sudan a ba bɛ ran la ni kam guini. Ala. Lakin cɛ tuɔɔk. Dunɔ bɛɛr mi te nhial kä cɛn jɛ gaŋ. Ŋot ɛmɛ ba ka̱m piny ram mi dɔ̱diɛn a banɛ ruɔ̱c ni kuany. Wä ci bɛɛr mi bɛ nhial ben piny. Go̱r ɣöö banɛ rɔ liŋ ala wec. Wec ca ruac kɛ thuk duëël. Wec yan jɛ kɛ ŋut. Wanɛ mɛ mɛtdan tëëkɛ duɔl mɛ yɛ kɔn wä thi̱n. Kuany kɛ kuäär. Ci gat kɛl wä gaar ɣöö wa kuäär dee kuany di kä thilɛ kɔn ŋuɔ̱t. Dee kɔn la̱t ŋuɔ̱t. Tëë ram kɛl mi dominate dee wanɛ mɔ. But diɛwɛ jɛ thilɛ jɛ a cɔr ŋi̱thä ŋuɔ̱tni. Yɛ wee ma ŋuɔ̱t dee la lat ni walɛ ko ŋuɔ̱t di lat kɛ ran. Ma fi. A jɛn kulɛ jiɛ kɛ Junub Sudan a walɛ. Mi go̱o̱ri wä bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɔni la ni ŋuɔ̱t. Bi wei bɛ kulɛ bɛ nyuur wi̱i̱ ŋuɔ̱tni. Cu kɔn jiäkni wei kɔni la ni ŋuɔ̱t kɛ. Ci dhar. Ci dee lɔp. Kiɛ ci dee thal a kɛn i̱ dol kɛ kɔn lath. Bi dol kɔn nuɔ̱ŋ kɛ nhiam. Bi dhar ku lath wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn bɛ tuɔk bä. Ɛ jɛn ciek kɛ wei wei kɔn i̱ ganun la. Bi wei bɛ kulɛ bɛ te guämi ro̱ŋ a thi̱n bɛ rɔ kulɛ yiɛn ala wei. Ciek kɛ wei ɛmɛ ɛn täämɛ. Mi bä kɔn ni kɛ ciaŋ cam ni kɔn bɛ kɔn kɛ lɔ ganun. Canɛ dee cäŋ ɣɔn dee nɛ näŋ ni rɔɔdiɛn kiɛ nɛ ti bɔc dee näŋ ni kɔn. Lakin la bikɛ bi rɔ bɛ yian kä ŋut tin ca yian piny. Ci wä raar ŋuni kɔ lar jɛ thilɛ ram dini jɛn kä ŋuɔ̱t mani kuäär. Ciëndu mi go̱o̱r bi kuɛn a walɛ. La kɔn ɣɔ̱k rial kä ca ku lat inyin kuɛn a tɔ bi go̱o̱r jiök panamɔn. Ba panam lat kam ma ti ciek dhɔr cie mani ci kuɛn everything. Ɛ yi dɛl ɛ wä dam ni cieŋ dhɔr cie mani. Kodi bi cieŋ lɔ lat. Kɛ ruɔn mɔ bi panam bi lat ko ciek. Cɛ bi lɛ bɛ jay ni dhɔr man thudɛ bɛ jay ni ciendɛ ko ca ciek cieŋ. Nyɛn kualɛ cɔl yɛ ciek. Ko bɛ jay ni dhɔr. Ci ciek du dee kuɛn. Ɛ bi ɛ naŋ dhɔr ŋɔɔr. Ŋɔɔr dee cɛ dee kiɛ ɛ bɛ te dhɔr cie mani. Ɛ jɛn ciek kɛ wei ɔ. Wei go̱ri wä bi kɔl la ni ŋuɔ̱t kɛ. Bi wei kulɛ jak kä nyuur ɛ wi̱i̱ ŋuɔ̱tni. Bi ɛ kɔc rɛy ŋuɔ̱tni bɛ te rɛy ŋuɔ̱tni ɛ wei. Wei mi thil ŋuɔ̱t. Bi cie mi cie mɛ ci tuɔɔk. Kɛ 2015, 13, dee tuɔɔk anytime. Ko thilɛ ŋuɔ̱t ti kap kɛ kɔn. Ɛn buɔth ɛ näk kɔn ɛ ɛŋu? Dee raak ɣöö thilɛ ɣɔw piny mëë dee pur. No. Täämɛ mi ci wee wi̱i̱ pur. Ba kɛ jakä pi̱i̱ kɛ bikɛ ciɛk. Lakin bikɛ bɛ ŋɛr. No. Ba i̱ bɛ näk. Ba kɛ ŋɛr ɛ ram dɔ̱diɛn. Kiɛ bɛ kɛ ŋɛr bɛ i̱ yɛn kɛ piny bɛ kɛ ŋɛr ɛ nɛn kɛ. Wä thilɛ wä security. Kä security mi thilɛ jɛ. Dee na rɔ kulɛ yɛn di ko ŋuɔ̱t nhiam. Security wei mi te thin, bi food security bɛ te thin, movement bɛ te thin, ɛn duɔr. Bɔ kɛ mat. Bɔ na kɔn ci wä thilɛ kɔn ŋuak. Lakin te kɔn kɛ problem duŋ security. Kä duŋ problem security bɛ kɛ di, ko thilɛ ŋuɔ̱t ti can yan piny mɛ kän kɔn wec ni jɛ. Thilɛ kɔn ŋuɔ̱t ti yan kɛ kɔn. Kä mi cäŋ te kɔn kɛ ŋuɔ̱t cikɛ ŋuɔ̱t tin tekä South Sudan. Kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw mi ciɛ kam raar raar. Ɛ jiök ji̱ wala te yɛn kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw. Kä ŋu kuɛl a jiɛ ɔ ŋu kula problem dunɔ kä ŋuɔ̱t ti gɔw kɛ. Ya. Kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw. Leny kɔn naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔŋ kɛ ŋuɔ̱t gɔy. But canɛ kɛ lɛ lät. Mëëdan tëëkɛ wut mi wazir ɣän ɛ yio̱w kual. Ca yiɛn kɛ ɣöö guɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t. Mëë ca yiɛn ci nɛɛkiɛn wä ben. Kam jɛ raar kɛ buɔ̱m. A kam raar. Ɛŋu? Ma gat ɛmɛ wään ɛŋu ki yɛn la kam raar ɔ? Ca wee a yɛ wään lakin ɛ wäända. Lar ti ram mi dak wään nɛni. Ɛnɛ gɔr yo̱o̱k nɛ kun bɛ kuɛl jɛ. Ŋuɔ̱t go̱o̱r kɔn kɛ. Kɛ banɛ kulɛ te wec. Wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw yieen rɔ kɛ ŋuɔ̱t. Mi thilɛ wä ŋuɔ̱t. Thilɛ guɔ̱w yɛn thi̱n. Cia dee kɔn guŋ ni jɛ ɣöö bia wec. Inɛ kɛ tiɛm nɛɛni kɔn kɛ jɛn pay mɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö nɛ kɔn mɛ näkɛ ɛ ciötdiɛn ɛ cual kɛ kɛ. Ɛ mi cuali citizenship kɛ ɣöö mi cäŋ ka̱n i̱ gal ca i̱ dee ŋi̱i̱c ɣöö ji̱ ŋa. Lakin citizenship South Sudan ɛ jɛ nɛ. Ɛ la ID South Sudan. Ba i̱ wä guiy kɛ ɣöö bia kul nɛn ɛ genocide mi luɔt kɛ ni jɛ. Mi ya ciöt wä jiɛ a gar kuapäl kɛ ɣöö gar kɛ than na. Ba i̱ ciöt wä jiɛ mi ciöt bä dɔ̱ŋ dee a ca̱a̱t. Lakin county gar yɛ na thoŋ. County yɛ na näk. Kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ ŋi̱i̱c bi̱i̱ni kä state, state ni cɛ liɔm. Lakin county kɛnɛ na liɔm. ID South Sudan ɛ jɛn ɛnɛ na. Thilɛ wec gari. Kɛn tääm mɛ kɛ mi ŋa̱cä dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk. Mi wee kään ɛ canɛ rɔ luäŋ kɛ ruec. Mëë ci tuɔɔk kä Europe dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä kɔn. Kɛ Europe ca ri na lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ruec i̱ bä ŋak ruac, i̱ bä ŋak ruac. Mɛ i̱ kɛn ɛ guiy ca wä gaar ɛn nɛy ti ruac kɛ thok diɛn ɛ kɛ kua gabila, ɛ kɛ kua dowla, gabila mi tɔt. Bi ka dowla. Ɛn täämɛ Europe yɛ gɔaa. A jɛn go̱r kɔn ɛmɔ. Ɣän Junub Sudan bi ram mi wä bɛ la gabila. Ar kä kuanɛ la go̱r di wä banɛ wec mɛndan. Cɛ kɔn nyan. Diɛwdä känɛ kɔn nyan. Ɣän bä pek inɛ. Kɔn ya kɔn na kɛ 2013. Kä mɛ nak ji̱. Ɛ riet kɛl. Ɛ ca la̱r a gari. Wut ɛ jiöŋä Philip mi ci cop kä UNMISS. Cu bäk raar ɛ nyɔk ɣän bä li̱w. Ma kä wä latdɛ. Ɣöö mi na̱k kɛ ɣä thilɛ duer mɛɛl. Nɛy diaal tin te jäl tin wec wi̱c ca tin nak kɛ kɛ. Ɛ duer diɛn ikɛn a lat. Duer yɛn go̱o̱r cual kɛ kɛ Nuäär. Kärɔa. Mi wi̱i̱ moc cok. Ci thuɔ̱k ci lat. Wi̱i̱ moc kɛ cok ti kɔ̱kiɛn ɛ ji̱n wan ka ya. Nak kɛ kɔn kɛ genocide ko kɛ kɔn Nuɔri do̱r mi bumbum cɛ ri min cia liŋ mi dan. Kä tin cɛ play. Go̱r kɔn mal, yes. Mal mi banɛ na pälikä. Ya, mi wa yi jiö malec i̱ raandu yɛ col. Ɛ jɛn la te kä ɛn raan mi a raandɛ ca col. Ɛn thil mi lɛ la lɛ di. Ko ram bi yot bi kuën ciek kiɛ ba kuën ciek ba kɛk. Jiöni nɛy tëë nak kɛ naath. Kɛ ɣöö ba na wi̱c. La̱rä nɛy tëë ca nɛɛkiɛn näk malec. Lanɛ ganun mi bi kɔn yiɛn kä banɛ luɔth. Tɔ kɔn kɛ ganun ti gɔw. Duundɛ ɣöö canɛ kɛ luth. Kɛ nɛy tin te guäk ganunä. Kɛ nɛy tin kɔn kɛ yär. Bolis ɛ jɛ raan ganunä. Ken mi ba bolis jiö ɣöö mäyɛdu i̱ tëë thok maydu garɛ derɛ ŋu lɛl. Nɛ kɔn cikɛ li̱w kä li̱w kɛ kɛ genocide. Kua clean it out. Kɛ ca raan a thuɔ̱kɛ. Ci kään ca kään. Duundɛ lanɛ jɛ. Wä kɛ 2013 ca nanak. Gari nɔmɔ ma te nhial. Nɛɛnɛ jɛ tëëkɛ nɛy ti nyin ŋuan ti tëëkɛ kɛ. Duundɛ ci ŋän ŋuan ni kɛn lɔŋ kui̱ ni kɛn. Ti kanɛ gɛr ciɛ ɣän kanɛ gɛr tëëkɛ nyam i̱ cuɔl i̱ dayɛ. Nɛɛnɛ jɛ bɔ tëë nɛy ti la nɛɛnɛ ti mäthnikä. Dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ti mäthnikä kanɛ gɛr kä sur ni kɛn. Kɛ mi ci raan wä thiee ŋu cieŋ ni mɔ kä mäthniku. Bikɛ jiö ɛ ɣöö kɛ nɛy kɔ ti ca nak a wanɛ mɔ bɛ mɔŋ tok. Bɛ ŋa̱c ɣöö ca nak ni rɔm ni jɛ thi̱n gari. Mi ci läth kä jiɛ kä thok lɔaacdu. Läth ni ɛ kä profile. Kɛ jɛn bi te män ti ŋuan thin a ba ithi kä biɛ lat kɛ. Cuanɛ nɛ kɔn pär wei. Kua̱r diaal tin kuɔm kɛ nuɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kua̱r community nuɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Darɛ. Nɛmɛ. Tim nɛɛni kɔn. Mi wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ji̱n kuäär mɔ. Wi̱i̱ pat wei. Wut a ci riaŋ kɛ riɛk la lar. Bi gaak kɛ juak. Kä ɣöö gaak kɛ juak. Bani ɣöö gaak kɛ ram tëk kɛ bia lat. Mi ca i̱ kuany ala kuäär community. Community mi tɔt kɛ community kä ji̱ nuɔr. Teni kɛ team mi bi rialikä, mi bia responsible kɛ December 15. Wä ba la tiɛm kɛ di. Bi kɛn yio̱k kɛ cul ni walɛ. Itha ɛn team mɔ bɛ cu go̱r gua̱a̱th kɛn wä ba la didi. Muɔcɛ committee mi ba cɔli 15 December team. Ɛn kuäär mɔ mi ca ci run kɛ thuɔ̱k ca kuäär mɔ dɔŋ ca kuany gari kuäär dɔŋ luni jɔw nyɔɔ mɔ yɛ team. Mi ba cɔli December 15 committee. Ko ca bi par wee. Ɛn täämɛ pal yɛn wee. Gaarɛ. Ŋu bɛ juɔ̱ɔ̱r nɛmɛ a lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ɛ danɛ mi dee kɔn ɛ par wee. Ɛŋa mi ka̱n raan thok duël yɛn? Ɛn raan tëëkɛ raan ni mi tiimɛ. Kä mi ti̱i̱ kɛ raan du mi tiimɛ ji̱ ram mɔ. Ta̱a̱ raan ni mi tiimɛ. Kuanɛ naŋ rɛy na ba wä tim. Ɛn nɛy diaal kɛ. Ji̱n kuäär ya kuanyɔ cɔl naath. Ni ti go̱o̱l ko canɛ bi la rɔɔdan kärɔ. I̱ ca nɛ kɔnä, ca nɛ kɔnä, ca nɛ kɔnä. Thilɛ luɔt ko ŋäc kɔnɛ. Cual nɛy ti kɔ̱kiɛn manɛ bɛ la̱r kɛ ca nɛ kɔnä. Nak kɛ kɛ ŋu. Bi kɛn a ŋa̱c ci mɛ a ŋa̱c nɛ ti. Wee genocide. Bikɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n. Kɛ lo̱k kɔn gɔ̱a̱rɛ. Mi ku kɔn lo̱k ni ruacdɛ ɣöö banɛ ruac kɛ jɛ. Dee kɔn lo̱k nhɔn ɣöö banɛ gɔ̱a̱r. Tëë nɛy ti kuɔ la thuɔ̱c mi ji̱ wä latdɛ wä latdɛ. Imɛɛdan i̱ cɛ nɛm lɛl. Ɛŋu ci latdɛ ji̱ nɔ? Ɛŋu dual kɛ ji̱ mɔ? Ɛ ji̱n i̱ bi li̱w, ci bi li̱w. Wut ɛ lia̱a̱. Bek kɛ kɛn i̱ ta̱y. Ca bil ŋäc kä ca cäŋ kɛ ŋäc. Mi ti̱i̱ kɛ mi ŋäc yɛ. Kɛ kui̱ nɛn kɔn te ca näk. Latdɛ. Mi ci lat gɔ̱rɛ. Cu yɛ jakä ɣöö bɛ riaw wi̱i̱du baaŋ. Komi wee riaw wi̱i̱du baaŋ ca bi ŋa̱c gat dodu. Gat dodu. Ca bi ŋa̱c nɛy ti kɔ̱kiɛn tin cia maar. Lakin mi wee wä lat. Ba ŋa̱c gat dodu. Ba ŋa̱c. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tin ci manɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ yɛn a ci cieŋdɛ bi ben. Mi ba lat jɛ bi ben. Ti ciɛ bi lat kɔn bi lat kɛn. Kɛn ɛ ti ci li̱w. Gari canɛ te run wäl. Thilɛ buŋ mi canɛ gɔ̱r. Canɛ te run wäl. Thilɛ mi canɛ lat kɛ kui̱ nɛn te ci li̱w. Cäŋ ku kɔn tääth ni biɛ mi ba ciötkiɛn gɔ̱a̱r thi̱n. Dee ro̱ŋ gɔ̱a̱r. Bä ku kɔn lɛl kä county. County mɛ ca nɛ kɔ näk nɛy da̱a̱n di. Dee nɛ kɔk jɛn dee li cual asmɛnti kɛ cual ŋukä. Dee ciötkiɛn gɔ̱a̱r wanɛ mɔ. Biɛ mi duŋ tiit. Mi cäŋ ciɛ bɔ dee, ciɛ biɛ bɔ dee cɔl i̱ yik. Mi ci bi riaw kɛ nhiam. Dee ciötkiɛn te thi̱n. Ɛn county dee luɔ̱ŋ gat. Kɛ ɛn county tëëk na gat. Kä mi canɛ go̱r ɣöö banɛ lɛl la mi di̱i̱t. Ɛn gua̱a̱th lot rɔɔdɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö dee la. Kuɛ käp kui̱ cieŋ. A jɛn dhɔrɛ bä kɔn thi̱n. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r bɛ kui̱ cieŋ. Dee nɛ la̱t kui̱ cieŋ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th bä kɔn thi̱n. Moc ɛn raan moc jɛ Muslim. Mi ben kä Pangak dee la̱t kä Pangak. Why? Kɛ ɣöö jɛn guɔ ŋuɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rɛ. Pangak matɛ kɔn kɔn diaal. Ci ben ti wä matɛ kɔn. Mi bɛ rɛy lɔkä a jɛn guɔ bi kä ŋundɛ. Matɛ kɔn kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Tëë ram mi ŋäk jɛ Kuoth. Kä ram mi ŋäk ni ŋäc ŋuanidɛ. Matɛ kɔn diaal. Ruŋɛ rɛy lɔkä dee la̱t thi̱n. Matɛ kɔn kɔn diaal. Dee la̱t rɛy ji̱ käny. Kɔn ko̱ri diaal ti la wä thuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱ käny. Muɔckɛ kɔn kɛ mi̱eth, muɔckɛ kɔn kɛ kuän, muɔckɛ kɔn kɛ män, muɔckɛ kɔn ti diaal. Ko̱n dhor kɔn rɛy Bentiu man rɛy Pangak man rɛy Lɔɔkä. Kɛn diaal rɛ̈t kɛ kɛ wä kɛ thuɔ̱k rɛy Gaa-jiök, kɛn diaal bi wä thuɔ̱k ni kä min cɔal i̱ rɛy Gaa-jaak. Ku la rɛy ji̱ kä. Ɛn ɛ gua̱a̱th ruŋɛ ɣöö den ɛ lat den ɛ nɛ kɔn tim thi̱n. Kuanɛ kɛ tim duel gɔ̱rä mi dee gɔ̱r i̱ December 15. Ɛn ɛ wɛɛr rɛy Nuɔrä. Kuanɛ duel wal mi a gɔ̱r December 15. Ɛn ɛ wɛɛr rɛy Nuɔrä. Kɛ ɛn ɛ gua̱a̱th rɛy Nuɔrä matɛ kɔn diaal tëëkɛ mi lotdɛ. Canɛ Bilpam mi a yiɛth piny gari tëë wec mi dɔŋ mi cɔal i̱ Bilpam, yɛ jɛn Bilpam mi lat kɛ kumɛ thi̱n. Cɛ yuɛɛr dɔaar inɛ kul na li nyieny kuanɛ li tɛt ŋu. Kärɔɔdan kä den ɛ tɛt ɣöö dhɔran ɛmɛ cɔal i̱ Bilpam a ca naŋ ni cutdɛ. Te nɛy kɛ right, copyright kɛ kɔn ji̱ kɛ. A mi cia ciöt naŋ a cuɔl kɔ. Ko cia ciöt dhɔaar a cia naŋ. Kɛl ni dee cuɔl kɔn. Dee kɔn nyɔ cuɔl. Kä ɣöö ɛn guɔ̱mɛ. A jɛn ɛ cɛ thar jiath ɛ di̱t ɛ la pap kɛ min cɔal i̱ luk thia̱a̱c di̱t ɛ dan ma na kulɛ rɛt thi̱n kä Bilpam. Gari. Ɛ luk thia̱a̱c dan mi canɛ cu jakä duel wal kɔn ɛ ti dee raar. Ca gɔ̱r i̱ December 15 cɛ dee rot cɛ dee lät. Run wäl thilɛ mi ɛn la. Gaa lan i̱ duɔɔr kɛ ciö nɛn ikɔn gua̱n ni buŋ. Lan i̱ duɔɔr mi ca gɔ̱r i̱ December 15 anywhere. Mi kui̱ lat yɛn, yɛn ji̱ county lat jɛ. Lat yɛn, yɛn ji̱ state lat jɛ, lat yɛn ɛ lan Nuɔri. Ɛn i̱ gua̱a̱th kä Nuɔr lot jɛ ɣöö dee lat thi̱n. Ko̱o̱m ɛn i̱ gua̱a̱th mat kɔn. Ɛ jɛn can nɛ kɔn bi pa̱r wei. Ɣän bä nyɔk kɛ luɔy kɛ bä ruacdä bä gäk. Tin kɔn lia̱a̱ nak kɛ nɛ kɔn kɛ thuk ti kɔn tin cä lɛl kä go̱r wä bia kɛ nyɔk kɛ lia̱a̱. Kɛ banɛ ŋa̱c canɛ bi bam ni wä ca nɛ kɔn näk. Mi wi̱i̱ wä lat biɛ ŋa̱c wä lia̱a̱ nak kɛ nɛ kɔn mi cɔal i̱ genocide mi giɛm kɛ ni kɛ thuk duël mi go̱r ni wä ba giɛm ba gäk. Cɛ lät ca ɛ go̱r. Jɛ lia̱a̱ ci tuɔɔk ɛ nak kɛ nɛ kɔn kä Junub Sudan. Ɛ genocide. Ciɛ massacre. Ciɛ murder. No. Ɛ genocide. Gua̱rnɛ, ruacnɛ, ko bä kulɛ wä kä generation ni ti beti. Mi cikɛ lat kɔn ti lat kɔn kɛ tɛm ti. Gat dee dap kɛ kɛ 2000 cɛ dee ŋa̱c kɛ kui̱ ŋɔak ni dan. Kä kulɛ guiy ni gat mi dap kɛ kɛ 2013 ɛŋu mi dap ŋa̱c. A jɛn wä banɛ ruac kä banɛ gɔr. Kuäär ti ruac community. Gari ɛ ɣöö bä ruëë in December 15 bɛ te tetdädun. Mi ji̱n kuäär kä county dun latdɛ jɛ. Mi ji̱n kuäär kä state latdɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mi kɔn Nuɔri latdɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi di̱i̱t mi ba cɔl December bi 15. Ci nɛ kɔn bi guɛc piny jiäk. Kɛ ɣöö dämuɔɔr mi li̱w la kuën jɛ ciɛk. A jɛn only way banɛ kuën nɛ kɔn ciɛk a bi käkdiɛn lɔ ja̱a̱ni. Ram mi li̱w kɛ ɣöö bi lɔ tëk. Dee kän ci tim. Tëë nɛy ti nɛɛn a gɔ̱r kɛn gɔ̱r kɛ gɔ̱r kɛ. Ilar nɛmɛ, lar nɛmɛ. Ɛŋu ci lat ɔ? Kiɛ bi ral a gɔ̱r cɛ ciötdɛ yɛ gɔ̱r. Kɛ kui̱ lat ŋu? A dual. Mi duali ŋot bi li̱w. Tëë ram ci bi Kuoth a pa̱r wee mafi. Duundɛ ruacni la thuɔ̱k. Mi ji̱n gua̱n cuŋä näk ji̱. Mi ji̱n gua̱n dui̱rä näk ji̱. Ɛ lia̱a̱ thil ram bänyɛ piny. Näk puɔc, näk ram mi guäth kɛn diaal li̱w kɛ. Duundɛ ɣöö li̱wni ɛ ci min te wi̱i̱du ciɛ lat. Bɛ lɔ duɔɔk ɛ nɛy ti kɔŋ kiɛn. Cuanɛ wec lan. Alathɛ. Banɛ kɛ liŋ. Description of the homicide. Homicide is an act in which one person kills another. A homicide requires only a volitional act or omission that causes the death of another person and, therefore. Description of the homicide. Homicide is an act in which one person kills another. A homicide requires only a volitional act or omission that causes the death of another person and, therefore, a homicide can result from accidental, reckless or negligent acts even if there is no intent to cause harm. Description of the massacre. A massacre is an event in which people who are not involved in hostilities or who are defenseless are killed. Generally used to describe the mass killing of civilians by an armed group. The word is a loanword from a French term for butcher shop or butcher shop. Genocide is the intentional destruction of a people in whole or in part. In 1948, the United Nations Genocide Convention defined genocide as any of five acts committed with intent to destroy, in whole or in part, a national, ethnical, racial or religious group. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛn min jɔak diɛn, genocide. Alathɛ thok jɛ lamɛ. وصف جريمة القتل. القتل هو الفعل الذي يقتل فيه شخص آخر. لا يتطلب القتل سوى فعل إرادي أو امتناع عن فعل يؤدي إلى وفاة شخص آخر، وبالتالي يمكن أن ينجم القتل عن أفعال عرضية أو متهورة أو إهمال حتى لو لم تكن هناك نية للتسبب في ضرر. وصف المذبحة. المذبحة هي حدث يقتل فيه أشخاص غير مشاركين في الأعمال العدائية أو الذين لا حول لهم ولا قوة. يستخدم عموماً لوصف القتل الجماعي للمدنيين على يد جماعة مسلحة. الكلمة مستعارة من المصطلح الفرنسي الذي يعني محل الجزارة أو محل الجزارة. الإبادة الجماعية هي التدمير المتعمد لشعب كلياً أو جزئياً. في عام 1948 عرفت اتفاقية الأمم المتحدة للإبادة الجماعية الإبادة الجماعية بأنها أي من خمسة أفعال ترتكب بقصد التدمير كلياً أو جزئياً لمجموعة قومية أو إثنية أو عنصرية أو دينية. Gɔaa, ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Ɛn December 15, tëë ram lotdɛ. Run ni kɔn diaal in Nuɛr. Cɛ lɛ kɛ party, ɛ ɣän wɛ ran party nɛmɛ, ɛ ji̱ Nuɛr. Nak kɛ ji̱. Thil wä cɛ kɛ thi̱n. Thil wä ca ŋä yio̱w. Nak kɛ ji̱ ni ɛn thi̱n. Mi ca moc yio̱w ba jiök yio̱w ɛ bɛ̈ɛ̈r ni ruɔ̱n ba inäk. Genocide ɣöö giɛm kɛ niɛn thok duëël ɛmɔ. Ɛ ɣöö Nuäär. Ɛ mi ruac kɔn kɛ December 15 kɔn la matdɛ. Kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn Nuääri. Thilɛ a ɣöö, thilɛ a ji̱, thilɛ a ŋu, no. Kɛ kɔn Nuääri. Ɛ Nuäär ɛŋu? Ɣöö ba cɔl ɛ Nuäär. Ci ɣöö ruac i̱ thok Nuäärä kɛ thok nath. Nuäärä ɛ culture Nuäärä min tekɛ ji̱. Tin tekɛ Nuäärä kɛ rɛw. Kä diɛwdä tekɛ kɛ nɛy ti ŋuan, lakin Nuääri rɛw ti bum kɛ lɔ̱ŋ. Tin kua la nyɔk nɛn kɛ jɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Nuäär luɔth jɛ kɛ culture. Culture Nuäärä tëëkɛ luth mi di̱i̱t. Nuäär ŋa̱ckɛ jɛ Nuäär kɛ luthdɛ kɛ ruacdɛ. Nuäär tëëkɛ luth. Mi ci ram min ci tëëkɛ luth ciɛ nɛn. Wä ramɔ wala tëëkɛ luth ciɛ di ŋa̱c Nuäär Nuäär. Ram mi dɔ̱diɛn kiɛ ta̱a̱ Nuäärä mi dɔ̱diɛn ɛ puɔ̱c. Kɔn tëë ti canɛ lät ti lat kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn kɛ puɔ̱c kɔn. Rɛw tɔ kɛn ti nyuɔth ji̱ ɣöö ji̱ Nuäär. Ca i̱ gar kiɛ ka̱n i̱ gar. Ti kä party mi diɛn kiɛ ti kä party mi diɛn. Rɛw tɔ nyuɔth ji̱ ji̱ Nuäär ni mi cikɛ tëë ji̱. A jɛn ji̱ Nuäär kä jɛn nak. Kɛ ti kɛ values ti thil kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä cakɛ luɔ̱ŋ kɛ dop. Ɣän kua jiɔni yɛ kɛ on 15 kä Western world bɛ pɛn kä Friday. Mi tëëkɛ nɛy ti cia lat ɣöö bia wä lat kɛ Friday kɛ thiaŋ kɛ wäär. Kua jiɔni yɛ gari. Jiök kua̱rkun kiɛ thiee kua̱rkun mi kui̱ jɛ ŋuä ba duɔl la thin. Yɔni kuäru kä kɛ wä bi mac bi wä dɔk. Bia wä par kɛl. Kä mi ɛ Saturday. Kä Saturday on 16. Ciek kɛ kuɔrɛ ɛ ruac kɛ jɛ. Cɛ thiec wurɔ ba lɛl inɛy cɛ wee 16. Kɛ yom sibit. Kä cɛ cu gɔaa bä. Yom sibit ɛ on 16 ɛ jɛn cäŋɛ kua nana door to door. Ji̱n mi la päk rɛy na ni wän. Wä nyuak wiee, wä nyuak par kɛ nɛ kɔn kɛ. Wiaa ruacnɛ kɛ nɛ kɔn tin ci li̱w guäk kɛl. Palnɛ. Kɛ bi lia̱a̱diɛn bɛ la mal. Kä Nuäär kä Junub Sudan. Palnɛ kɛ rɛ̈ni tëë ci kɛn kɛ ba̱ny piny. Ka dor na kɛ ca gua̱nikiɛn näk. Bi Kuoth kɛ moc kɛ puɔ̱th. Mänkiɛn män jɔɔŋɛ. Caŋkini kɛ jiäk kɛ ci cɔw kɛ li̱w. La̱thnɛ riɛm mi dɛɛr kɛ riɛm mi kä bi mi car kɛ tiɛm nɛn kɔn. Riɛm ɛ ci lo̱ny kɛ pay wä rɛw. Riɛm ɛ ci lo̱ny kɛ pay wä rɛw. Cuɔli kɛ pay wä rɛw. Wiaa nyuaŋnɛ jɛ kɛɛl. Thiec kuɔru. Bia lɛl nikä. Mi ti kä UNMISS. Kuec lat bia lɛl jɛ, ŋäc yɛn lat bia lɛl jɛ. Kɔn nɛy ti ti raar ti. Gari thiec na kua̱r kɔn banɛ wä lɛl gua̱th ti kiɛn kä cäŋ diɛn i̱ do̱th ni juɔk kɛl. Kä mi thilɛ ji̱ gua̱a̱th lämbä dee jɛ nɛn. Bä dɔp duelä kɔn 15. Kɔn 16 bä wä rɛy nath. Gari panani. Dit ciak kɛ ciak lɔŋ, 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 lɔŋ. Gari ciak kɛ dit. Dit timä. Dit wi̱i̱kä. Bi a Nuer ransom. Mi ci bia Nuäär ransom kärɔadɛ ba 15 December ransom. Mi ba kiɛt kɛ kɛn cäŋ ɛmɔ. Panani kɛ yɛn nɛy ti gɔw cia buɔl kɔ rit. Te la lɛl kɛ thuk nɛn ti kɔ̱kiɛn ci kɛ a buɔl Nuɔrä. Lakin mi dun kamɛ jɛ nɛy ti ci liw ti. Ci min mi a kɛdɛ kɔaŋ ca wä tuɔɔk duɔɔr. Kuc kɔn ɛ wä bɛ tuɔɔk mɛtan. Kɛdɛ ti. Nɛy ti luaŋ gɔ̱a̱r gɔ̱a̱rɛ. Nɛy ti luaŋ ruac ruacɛ. La lanɛ jɛ gaat kɔn ɣöö mɛ i̱ tuɔɔk kä Jubɛ lɛ ŋu tuɔɔk ëëdi. Cɛ jany. Duundɛ jany kɛ luɔt. Mi tëëkɛ ram go̱o̱r ɣöö bi ŋä thiec. Cɛ bia walɛ nɛmɛ thop ni information. Mi go̱o̱r ɣöö i̱ bi ŋä thiec cɔla kä copdu. Bi kɔn ruac. Bi ŋä thiec kɛ thiec go̱o̱r mɔ. Ba luɔc ji̱. Cɛ go̱o̱ri ŋa̱ŋ nɔm. Mi ba wä naŋ kä thuk party ni ɛ party nɛmɛ ŋa̱ tëë duer ŋa̱. No. Tëë ram mi ci li̱w mi tëë duer. Go̱o̱ri ni debate. Mi ci ma ŋa̱ŋ nɔm. Reasoning. Mi ci ɣöö ɣän go̱o̱r ni nɛmɛ kɛ ɣöö i̱ ca ŋäc jiök. No. Reasoning. Ala ji̱n kä ruaadu car nɔm. Thiec bä luɔc ji̱ kä bä ji̱ thiec biɛ luɔc yɛ. Thilɛ ŋa̱ŋ nɔm. Go̱o̱r kɔn ɣöö nɛ kɔn li̱w kɛ di. Puɔth a Kuoth. Kuoth mɛ kä mi kɔ wecda. Ci ɣöö bi nɛy rɔ bɛ näk. Mɛ kä mi kɔ ti diaal tin te wi̱i̱da. Ci ɣöö bakɛ bɛ cam nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö bakɛ bɛ cam a gaat tëë ci li̱w kɛ go̱o̱r wec. A ɣöö bakɛ bɛ cam a ram min ci cak wi̱c ɛmɔ. Min puur bɛlkɛ. Kuoth cikɔ cäk baŋ. Jaŋni kɔ kä naath nyuuthni ɛ kɔ wee cikɔ cak kä kɔ kɔn naath wi̱i̱da. Go̱o̱r nɛy puɔl puɔ̱ny. Duundɛ wä puɔl puɔ̱ny. Mi thil car matdä. Käm ni lɔcda ɣöö bi nɛy mat. Käm ni lɔcda ɣöö bakɔ rɔ nhɔk. Kuoth gua̱ndɔɔŋ käm ni lɔcda ɣöö cakɔ rɔ bi guiy ciek kɛ luny la guiy ley ti kɔ̱kiɛn la kuän. Bakɔ rɔ guiy la naath. Ti ca ca Kuoth ɣöö bi nɛy cieŋ kɛɛl. Kuoth kä mi kɔn luɔtdɛ cak ikɔ. Gɔɔyda ca lo̱c ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca lo̱c nyuäär. Nhökda kä wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riet kuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kä wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riet thuŋ mɔt. Pekdɛ gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔn. Ay, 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 ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat te run. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Cut yɛn ram mi tek rɛy cuni. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Cuɔt kɛ kɛ gua̱a̱th ciek tekɛ. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ man. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Gat cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ nyiman. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Bäl kɛ thuk dee kɛ cäp ram i̱. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Ri̱w kä ti̱m cia cäp kɛn gua̱n tɛ̈ri wal kä cäp. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Kɛn mi tuaak mi̱eth kä raan ŋä raan. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ liabäl. Raan, raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Kä raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca lum ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔn. Ay lɛ many mi tɔt. Jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuth dee jɛ ja̱a̱r wee. Cakɔ ca̱a̱t a jiäk kɛ nac dɛɛl mi ken kac mi la but kɛ wil kɛ tut jɛn lo̱o̱ dee kac. Kɛ but kɛ wil kɛ tut kɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a ba kac. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Raan derɛ pa̱a̱r yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Ay lɛ many mi tɔt jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuth dee jɛ ja̱a̱r wee. A wa yɔt yio̱o̱du kɛ kɛɛt bɛ riŋ däk a ɣɔw kɛ wi̱i̱ ciɛ bɛ pi̱i̱r ni dɔk. Kɛ bɛ ŋuaŋ bɛ ben thilɛ juɛlɛ lunyɛ ni nhiamdu raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi rëë. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn a raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi rëë. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëëc. Rɔɔdɛ mute, ca thiaŋ di ca but di. Yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ guic tɔni. Thank you. Ɛn Gai Bol kä Nas News Network. Ɛn thiaŋni, ŋäc kɔn ɛ wu memorial kɛ tiɛm Nuɛrɛ kɔn bɛ kula next Friday official. Min bakɛ jɛ ɛ recording kä ruac in ca lat ɛ Philip Gai Lony. Kɛ cɛn go̱rɛ bɛ miss ruac mi gɔaa kɛ Philip Gai Lony ram kɛl mi ci survive kɛ 2013. I think on 16 kɛ on 17 jɛn cɛ survive. Ram kɛl mi ti thin 16 jɛn kɛn kɛ jɛ kɛ December 2013. A jɛn bakɛ jɛ ku ne bɛ dun bɛ record ku bi ti thin kä Nas News Network forever. Kä ram kɛl mi guest speaker kɛ cäŋ kä Friday for sure kɛ thiaŋ. Bi nɛy tok Friday kɛ nɛy kɛ kiɛn. Kɛ tiɛm Nuɛri ba lɛl kɛ on 15 kɛ Friday, kɛ 16 kɛ Saturday, kɛ 17 kɛ Sunday. Bɛ cu thuɔk. Weekend mɛ bɛ la ni tiɛm Nuɛri thil diɛn bɛ la. Jɛn kul guic cɛ profile cɛ change. I hope so ni ŋuan cikɛ picture kɛn kɛn change. Mi kɛn i la kä ŋi̱i̱c yɛ wula jɛ lɛl every year. Bi tok tonight kiɛ bi tok kɛ Friday kɛ run wa. Kɔn 15 kiɛ on 14 Thursday before kɛn midnight. Ku nɛ mɛ a very important ku nɛ bi kɔr da remind every year. Wun mɛ ɛ mi ci ca lät kä kɔn kä community dan ca ni ti ŋuan ti ce̱t kä kɔn ti lany kɔn lany kɔn ruac ti ca nɛk. Intellectual men, wuni dhɔl kɛ nyɛr dɔŋ ram ti kɛ disability. Kɛn idial cikɛ lu kɛ ciö Nuäär. A jɛn ɛ bi kɔn kɛ tiɛm kɛ cäŋ kä 15 official day, a wän ni kä on 17. Then kɛ ni kɔn bä cakɛ tuk, cakɛ näk kɛ cäŋ 15 on, a wän ni kä on 17. But a wän ni on 18, a wän nɛnɛ, gua tuɔk duɔɔr, jɛn gua ba tiɛm ba tuɔk jɛ ko jɛn gua tuɔk jolɛ. Tuk duɔɔr kä jɛn din jɛn kä ti diaal. So bɛ wä kɛ wä nhiam kɛ jɛn December ba pay tim kä lɔŋ. A cäŋ bi kɔn ti kä con gul bɛ ŋot bä bi profile ru bɛ tekɛ kɛ tiɛm nath kɛ picture ci guic kɛ dunɛ mɛ guath mɛ kä Nas News Network. So nööŋ kɛ show mɛ tonight ku bɛ ruac in jalat Philip Gai Lony. Ba kul record ku very, very important message ku ram kɛn survive kɛ Juba massacre kɛ Nuer genocide. Ya, cɛ ti go cɛ lat ku between genocide and massacre. La ɛn a mal a cɔl genocide. Ko ŋa̱c jɛ meaning diɛn kɛ diaal. Kɛ massacre bä. But officially a genocide. I hope mɛ ji̱n ŋäc ji̱ meaning diɛn. Genocide, massacre. Nɛ kɔn nakä kɛ genocide. Ko mi naŋ thurbiɛl Nuɛri ca duel kiɛn waŋ kä naŋ duel kiɛn nakä dɔŋ. Anything worth pal kɛ thin wa destroy. That is the meaning of genocide. Nɛ mɛ dee na remind kɛ jɛ Nuɛri diaal tin ŋäc jɛ wun mɛ mi jiɛɛk mi ca dee fɛl. My friend, cu duɔl look kɛ cäŋ kɛl, kɛ ruɔ̱n kɛl, kɛ run 3, kɛ run 10, kɛ run 15, kɛ run 30, bi cu thuɔk. No. Nɛ mɛ believe long as until you die. Mi ci li̱w ci guut kä ji̱ ba lɔ pick up ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nɛ kɔn diaal buɔ̱m buɔ̱m di ca näk ni tha̱a̱ŋ in kui̱ ciötkiɛn ba kɛ la̱t ji̱ ram mi ŋäc ram mi mɔ kɛ next year, maybe kɛ next 20 years. Wi̱cdu käp. Ku ta̱mɛ dee na lɛ ri ti gɔw. Tha̱a̱ŋ in cikɛ gɔ̱a̱r, tha̱a̱ŋ in kɛ general, tha̱a̱ŋ in kɛ politician. Mi tekɛ tëëk dee kɛ na lo̱k. Mi cikɛ nyuur kɛɛl dee kɛ na lo̱k. Nakä kɛ kɛ ciöt Nuäär thilɛ mi ci kɛn dui̱r la pa̱nykiɛn. Ci ri mi ti kɔn kɛɛl kɛ rudan diaal ti kɔn dämɛk dee kɔn näk ce̱tkɛ kɛ. Nakä kɛ kɛ ciöt Nuäär. Ci mi la riɛk Nuäär a jɛ gua̱a̱r ɛmɔ ko Nuäär ba näk. Yɛn wɛy ɛ nakä kɛ. Ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ jɛ kɛ group kɛ ciöt Nuäär mi ci tuɔɔk tuɔɔk kɛ Nuäär yieth kɛ na ba yɛ näk. Kɛnɛ yɛ dee ca yɛ näk, ca näk kɛ duŋdiɛn nakä kɛ ciöt Nuäär. Yɛn kɛ keep that in mind. Cu di cua ruec kɛ mi tuɔɔk pan. Ɛ ca pan, ɛ ca last year, wa, ca 10 years ago, ku run 10. Kɛ on 15, bi kɛn official 10 years. Nuer genocide commemoration. 10 years on 15 kɛn official 10 years. Ɛn walɛ kɛ 2023. All right? Ku nak kɛ 2013, kɛ 2013. 10 years ago. Kɛ ɣöö ci run wäl wä. Cakɛ dee par ruëëc, wi̱n a ruëëc, tha̱a̱ŋ nath wi̱n a ruëëc. A ca Nuɛɛri lɛ tim. Dɔ̱ŋ ci wä Juba kiɛ any city kä South Sudan, oh, ci mal ben. Aren't they the same person? No. Ni ji̱ Israel, ɛ Jew, ɛ la cɔal kɛ Jew genocide, cɔal ɛ massacre. Kiɛ any genocide. Mëë cakɛ näk 1945, kiɛ 44, kiɛ 46. Until today, ku kɛn remember, ku kɛn nɛ kɛn par, te ca näk. Ni kɛn ku ji̱ Israel support, they just do the same thing, ku kɛn ji̱ Israel support. Mɛ duŋ dhɔran mi ca lɛ kä kɔn kɛ ciöt Nuɛɛr, ku kɔn Nuɛɛri. Ku kɛl bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ before bä kɔn jiɛn ku thram bä welcome, bi ben kä studio. Ŋuɔt cäŋdɛ. Banɛ lɛl kä Friday, Saturday, Sunday bi ci thok. So mi go̱r bi ruac thi̱n. And then ber kɛ Friday, this time kɛ Friday bia jek. Ni ti thi̱n kɔn pili pini kɛ kiɛn. And then kɛ Saturday morning, evening, bɛ la the same thing. Sunday evening, bɛ la the same thing. 3 days, bɛ la in a row. Thilɛ topic dɔ̱diɛn ci mɛ lar kɛ nhiam. Ben bä ba̱ny yɛ, min bi ŋa̱c. All the time, min bi ŋac. Nɛ mɛ cɔal nak kɔn kɛ tɛr kiɛ political. Ɛ cäŋ ja tok ɛ political, ci tar mɛ dɔmä mɛ dɔmä. Nak kɔn kɛ tɛr kiɛ political. Ɛ tɛr. Thok duël kɛl mi ca cuth kä duŋ South Sudan, duŋ country kä te do̱r nyi ŋuan. Cɛ wä ciɛ raar, ca wä go̱r thok duël kɛl mi cɔal i̱ Nuäär. Nak kɛ gaat, kɛ mɛn, kɛ dɔŋ, ram mi te disability, ba näk just kɛ ɣöö Nuäär. Cɔalɛ tɛr. Mëë duɔl Riɛk Macar kɛn ji̱ SPLM. Ci duɔl i̱ Nuääri kɛ cäŋ bä kɛl kä pay wärɛ 2013. Ci duɔl ni Nuääri, duɔl i̱ nɛy ti ci ri jek across South Sudan, it was system under Salva Kiir, undemocratic system. There is no reality in it. Therefore, ci Bush mentality thuɔ̱k, banɛ change make within SPLM. Mëë duɔl kɛ kɛ cäŋ bä kɛl kä pay wärɛ 2013, ci duɔl i̱ Nuääri. Duɔl i̱ ji̱ South Sudan tëë ci guic wee ba naŋ democracy. Mëë jɛ rɔ tɛn la ko̱r cua wä jay ni thok duël ŋa thok duël a. So nak kɛ kɔn kɛ tɛr ca kɔn näk kɛ political. Ɛ jɛn kɛl bi understand. Nuer community kä ruaadɛ. Thil rat diɛn mi go̱o̱r kä Junub kiɛ South Sudanese diaal. Thil ɛn Nuer politician ca go̱o̱r thi̱n. Nuer community kä ruaadɛ. Ŋäc jɛ min bä lat. Ŋäc jɛ nɛy dɛ näk kɛ. Thil politician Nuer go̱o̱r thi̱n. Kɛ ri̱w din diaal ti wi̱cdɛ ruëëc. They went back to the system kä nak na kɛ jɔkdiɛn, kɛ daandiɛn, kɛ tukädiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛn change kɛ jɛ. Mëë jɛ ɛn a bɛ la ko̱r. Cɛ bɛ däk kä ɣöö nakä ni thuk duëlan, nakä ni gaat Nuääri. And then dun wäl later, okay, 9 years later, kɛn i̱ diaal tuɔɔk näk Nuääri cik loc kä system. Is not any longer a political issue. It is a tribal issue. Nuer community, am tekɛ Nuer, mi ŋi̱c ji̱ ji̱ Nuer, non, forget about politics. Cieŋni la Nuer, ruany la Nuer. Mɛ nak kɛ Nuer kɛ duŋ South Sudan, mɛ thämi ci kɔn lat. Ɛn ŋa̱c jɛ thämi ci kɔn lat kɛ ban kumɛ ciɛny. Kɔn gaan Nuääri kɛ kɔn radical direct community, ca dee cɛ kɛ i̱ cianɛ mɛ lɛl, bi kɔn wen no. Ŋa̱c kɛ kɔn visible community. Ni mɛ cɔalɛ tɛr, tɛr la ja loc tɛr. Ca bi respond kɛ politics. We don't need nothing about politics. Ku ca kɔn nɛ kɛ political. Mi political de nɛŋ ji̱ nɛ thuk duël diaal. Ca kɔn de wee. Ca de wee nɛŋ ni Nuääri kɛ duŋ South Sudan. So mi wa jɛ thok duël lan. Mi nak kɛ dɔŋ, mi nak kɛ mɛn, mi nak kɛ wuni, mi nak kɛ dhɔl, mi nak kɛ nyier, mi nak kɛ high command, mi nak kɛ politician ni kɔn. Cɔalɛ tɛr. Ci politic. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛni nyɔt nyɛɛl riɔ̱ɔ̱k na ro̱diɛn. Mi thilɛ nyɔt nyɛɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ci na dee rɛ ko̱ri. Thilɛ mi pal kɛ mi ca lɛ kɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi pal kɛ mi ca lɛ forgiveness mi for, don't even think to pal kɛ kui̱dɛ. Ko thilɛ mi yɛ liŋ ko thilɛ Kuoth. You can do that, but just area du thilɛ mi a thin. Nothing gonna change. Ni ji̱ Israel mëë cakɛ näk kɛ last month kiɛ last 2 month. Kɛ cäŋ bärɔw kä pay wäl mëë cakɛ attack. Do you think you can look kuth ni kɛ pɛl kɛ ciöt Jesus? By the way, they can believe in Jesus. They believe in Judaism. 90% of Israel cikɛn believe in Jesus. Maybe 99%, 99% cikɛn believe in Jesus. Cikɛ kɔn ni ŋut mɛckiɛn. Cikɛn dee kiɛn dee ni kiɛn jiɛm gaga dial ji̱ wanɛ ko̱o̱r a kɔn näk ni 1200 ca näk. 1200 ca näk Palestinian. What happened? Kɛ nhial, kɛ yiër, kɛ piny. Wup mɛckiɛn dial kɛnɛ aim at Gaza Strip. So tam tëë ni wiee tamɛ, I stand with the Jew, oh, kɛ kɔn kar Israel, nan teni cakɛ lat kɛ. Issue dun mi tuɔɔk yɛ, you are responsible how we going to be responding. Cu care, cu take care kɛ ni kɛ kiɛn. Forget about Israel, thilɛ kɔn connection kɛ. Mëë ji̱ kɛn kɔn näk. Show me the picture. Video, mëë ji̱ kɛn lar ya Nuɛri näk. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛri. How we cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti cia thilɛ kɛ blood relationship. You don't even, color dun cɛ wä kɛɛl. Language dun is not even the same. Kɛn yɛn cieŋ land kɛɛl. How we connect and cut Israel with the so-called, the name of Christianity? Nonsense. Ca ja lat kɛ. Mi kui̱, mi ciek wi̱cdu. Bi mi kui̱ bi wä lat. A disease. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëëk mi na cak kɛ cak island dun. Kiɛ yɛn dho̱r go̱o̱l cɛ moc island dun ci Africa ti kɔn island mi di̱i̱t mi cɔal Africa continent. European tëëk land diɛn mi cɔal Europe. Asia ni dho̱r ŋuan go̱o̱l tëëk Europe, tëëk Asia. All right, then bi ji̱ kɛ North America kiɛ South America tëëk ji̱ kɛ ni wal before kɛn European invaded kɛn ben wi̱c mɛ. Any island, cäŋ any island thil mi thil human. Any island tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n, tëëkɛ ley te thi̱n. A small island mi kärɔa ka mi ji̱ ocean tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r di te thi̱n bikɛ jek thilɛ human. I think dak land mi thil human. Cɛ ram a cak gua̱a̱r kä lɛ island ti kɔn dee yiër kɔn diaal in ocean. To conclude this, ji̱n kɛɛr kɛ riɛk dhɔaarun cu rɔ connect kɛ history mi thil mi invisible kiɛ non-existent history mi kɛn mi tuɔɔk kä guur dɔɔŋ kä guɔ̱ŋ kä la juak kä rial ŋuɛɛni kä lith ga̱a̱cni kä cageyni. We never had anything like this because before guɔk 1940 something, the coming of European kä Africa continent. Nonsense ca gɔr. So diɛl kɛ issue dhɔaarun lon i̱ yɛ. Kɛ thil Israel pal kɛ kui̱ kɛ banɛ Nuɛri luɔk kɛ kɔn kar Nuɛri. Kɛ kɔn kar nɛni naath. Kɛn mi lat. Tini kɔn kɛ kar kɛ lat kɔn they have to ti kɛn mi lat kɛ kui̱ kɛn mɛ kɔn kar Nuɛri. Nonsense ca gɔr ba lat. Riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ lɛt mi a lɛ wi̱i̱ yɛ ram mi ciet kɛ ji̱ mi jäl tiɛn kɛɛl. Why you, ɛŋu, just duni biɛt. Ko mi la bɛc loŋ la yiëë dɔ kɛ bɛ jɛ goran jɛ wä rɛy gua, jɛ wä rɛy path gua diɛn to kä somewhere in the case space wä cuɔ̱ŋ kä island jɛ wä dɔ bar diɛn jɛ na kia bɛ jɛ. Bɛ yun jɛ kɛp. Ko thil gua bɛ jɛ kɛ jɛ. Cu ram mi tekɛ the same diɛn, the same land. Cäŋ kɛ ben kä Europe ŋuɔrɛ bi jäl kɛ riɛn yal ki ba bu bi cop thin. Wa yo ci diɛɛr, cu diɛɛr mi di̱n jɛn ko wiar yal kɛ jɛn gaat Nuɛri. Ko Africa jɛn culture nɛ ŋa̱r rɔ̱diɛn ci tuɔk Rwanda. Tutsi ca kɛ näk in big number. Right now ji̱ kɛn Rwanda kɛ rial kɛ gɔaa. That's why Rwanda is a good place to live because Tutsi leadership ci kɛn guic näk ɛ näk ɛ näk mi jiɛk. And then ni näk na ka̱n forgive kuakä government mɛ rurin kakä jiɛl tha̱a̱ŋ ni riak näk. And then ca Rwanda ca lɛ la country mi ti ŋuɔ̱t ca ran ca la rin ba kɛ Tutsi Hutu ca gor Rwanda i̱ yɛn against the law. Bi la Rwanda bi la ciöt kɛ Rwanda. Wut yɛn go̱o̱r kɛ wi̱c bɛ ti ŋuɔ̱t. That's what we expect. Yɛn ba pɛn kä South Sudan. Thilɛ system ni diɛn bi nya nyɔk nɛk kɛ system a juɔc kɛ ko̱r, forget about fake peace. Ba juɔc kɛ ko̱r mi gua̱a̱r dɛ ben. So mi ji̱ ram mi ti kɛ lɔc Nuɛr mi ti kɛ Nuɛrism lɔc du. Make sure ci nɛ kɔn ci kɛ tim. Pal nan sɛni kɛ weekend, weekend mɛ cäŋ mi ti naath kɛ lul ni ŋuan ti kɛ emotion. I will bring a lot of people ti survive kɛ 2013. Ki nɛ di dit kɛ Nuɛr community. Ki ram mi ŋäc wee ci tuɔɔk duɔɔr. Kɛn go̱o̱r kɛ bana educate kɛ bana tekɛ ŋäc kɛ ti diaal ci tuɔɔk. So nɔmɔ ji̱n dee lar kɔn kɛ on 15 kɛ Friday kɛ thiaŋ cɔt kɛ nɛ bä dhi thi̱n kɛ bana nɛ kɔn tim. Cu Nuäär pär wee mi ca näk kɛ ciöt Nuäär di thi̱n. All the time. Cu Nuäär pär wee. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ni nyɔn nyɛl thi̱n. So cua thil confusion ku mi lɛ diɛn confusion bi ji̱ nyɛ kun mi gɔw. Wanɛ kɛ wee kɛl. Thil mi cɔl i̱ wunɛ nɛ kɛ cam kɛ cuec no. Wanɛ kɛ wee ɛ go̱r kɛ Nuer majority ku gɔɔy kɛ tit gɔw ku wi̱c bi duɔk gɔaa. Min jiɛɛŋ ni jɛn ba dhil woc kɛ wee jiɛɛk ɛ yɛr wec kɛ jɛ bä rɔ cu bar ki ba näk. Ba mi gɔaa cu rial kɛ after cɛ jiɛɛn jɛn wee lɛt kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ku ci di expect ni assumption ni dɔŋ bä gɔaa, bä gɔaa ku ci run wä bä gɔaa cɛ tekɛ change. No, thil mi ci na moc kɛ riɛk mi dee rɔɔdɛ change. A jɛn kul kui̱ kɛ Salva Kiir thil ti go̱o̱r kɛ tin ca tha̱a̱ny kɛ pi̱i̱th thil mi kuɛ lat ku ŋäc min cɛ lat kɛ nɛɛk ni jɛl kɛ kɛɛl. Ku ŋi̱i̱c jɛ ji̱n la diɛɛr mi ci mi jiɛk lat. Think about mi ci raan luc. Gua̱a̱r ti kärɔa jäli wër wec nɛɛni tëë ci raan yɛn näk. Jäli kɛ cäŋ dɛɛr. Ci jal a jäl kɛ ji̱n wän kɛn jal jäl kɛ ji̱ mɔ. Ɛ jɛn different ko la liec ji̱. Cuecdu kɛn camdu kä jäli kɛ kuɛŋ. Kiɛ ji̱n näk raan wec mɔ kärɔa du ŋäc ji̱n kärɔa. Ɛŋu la dual kɛ ji̱ mɔ. Wu anything mi lät di kärɔa du bɛ dhil jɔɔc. Bɛ jɔɔc kɛ ruacdu, bɛ jɔɔc kɛ jal jal kɛ ji̱. Thilɛ mi tɛɛkɛ. A jɛn kul guic jɔ cië tɛɛ bɛ jɔɔc rɛy cɛŋ bi cɛn rɔɔd ciëny. Bɛ ji̱ cu ŋa̱c ji̱ la duɔɔr. Ku ciën ta̱a̱ la tek yɛn wal. That's why Salva Kiir thil mal mi go̱o̱r kui̱ ta̱a̱ tek jɛ mɛ. Look ni wä den a tek kɛ cɛ jɛ du den yamɔ. Ku ba ti nyi ŋuan ba ka ŋa̱c. Kä bi kɛn di weny wä ba ka nɛk ku ci na nɛk. They lie everything. They lie anytime. They lie this week. They lie next week. They lie every month. They lie every minute. Thilɛ thuɔ̱k mi lar kɛn, they keep lying. Mɛn support kɛn media. They keep lying. They try to make sure that people mind can turn around. Kɛ kɔn ci South Sudan, one nation, one people. Nonsense. One nation, one people. Why you kill people? Me, one nation, one people. Nonsense. Bi ŋak buy. Who gonna buy this lies? Thilɛ jɛ. Min jiɛŋ ni jɛn ci na muc kɛ riɛk, cɛ na disconnect. Wec näk jɛ, cieŋ na, cɛ na näk, cieŋ na refugee, cɛ na displace. Gaat tha̱a̱ŋ yɛn ti kɛ can, ca gua̱n kiɛn kɛ man kiɛn ca kɛ näk. Ca na push to Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, Ethiopia, because there is no system of reality kä South Sudan. System mɔ la ja juɔc kɛ kɛ dɔm ma̱a̱. Ci mɛ jɛ tuɔɔk kä Ethiopia, Mengistu kan juɔc kɛ peace, juɔc kɛ ko̱r. Idi Amin Dada juɔc kɛ ko̱r. Muammar Gaddafi juɔc kɛ ko̱r. El Bashir juɔc kɛ ko̱r. Or you name them, all the dictator kɛn diaal kä Africa wänɛ wi̱i̱ diaal. Burkina Faso, long term dictator, juɔc kɛ ko̱r, yɛ rɔɔdɛ bar. Protest ni thar kɛ ko̱r, yɛ rɔɔdɛ bar. Ɛn ram mi ci mi naan in big number. Cu, don't waste your time. I̱ bi na tekɛ mal, i̱ gɔaa ni mal, kɛ kɔn ji̱ wec kɛl. Sometime ɛn an guic i̱ yɔ. Sim ti an kɛ problem wi̱i̱dɛ. Ci something dysfunctioning something. Dil guic wee rat den bi guic wee ni. A jɛ wee la ram duɔr go̱o̱r kɛ jɛ rɛy kɛn mɔ. Mi gɔaa bi jek. Mi jiɛɛk mi ca tuk kɛ jiɛɛk ba dhil juɔc kɛ mi jiɛɛk kɛ wee ca tuk jɛ. Jɛn bɛ liɛŋɔ. Jɛn wee lɛ na wi̱i̱ mɔ. Cuanɛ Nuääri kɔn pɛr wi̱i̱ kuuc run wäl. Ku tha̱a̱ŋ nath bi kɛn wi̱n cuɔt piny, ci kɛn guic kä media, ku kakä Jubɛ. Cie mi duɔ̱ɔ̱k guic kä cell phone, dɔ̱ŋ cie bi cuɔt guic. Mi ca wun liɛŋ, kä ram mi duŋ ram mi jiɛɛk. Ku bee ku bɛ na, go̱o̱rɛ bɛ na, bɛ nɛ kɛn col. Dɔ̱ŋ ba i̱ wec lät kiɛ ba ji̱ yiɛt. Bi nɛ i̱ ŋuan bikɛ dual ku bikɛ kɛn ti kɛn cor mi kɛn guic ku cor mi ti i̱ ŋuan bɛ lat kɛ nyɛn weekend mɛ. I'm gonna talk a lot. Yɛ guic la wä cɛ wä raar. Mi go̱o̱r ji̱ wee bi liŋ, bi liŋ. Yɛn wee lat ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɔn dap thi̱n kɛ nyɔn nyɛɛl. Mi wi̱i̱ wee lat kä mi jiɛɛk bi päl kɛ ɣöö nɛ kuoth mi go̱o̱r ji̱ cɛn dee thi̱n. Ɛmɛ go̱o̱r ji̱. Kɛ ɣöö nɛy diaal bi kɔn cieŋ kä banɛ jiɛɛn. Then why? For what? Ni ji̱ gua̱a̱p na guut thi̱n after you die. Nɛy diaal yun wal ti kɛ ram kiɛn jɛ luny jɔk. Gua̱a̱ ca i̱ dap thi̱n kɛ your generation, do what you want to do. Nɛ kɛ na cieŋ i̱ gua̱a̱, up to you. Wee bi cuth. Anyway, bi li̱w anytime. Li̱w dɔŋ kä bi li̱w kɛ ŋuɔ̱t run kɛ buɔ̱m, ŋuɔ̱t kɛ buɔ̱m kä run kɛ di̱t, bi li̱w anytime, anytime dee li̱w. Why you fear? Kä bi li̱w. Go fear to die. That's what Canadian want push back. Why you fear mi ŋäc bi li̱w? How do you dual kɛ ram min la li̱w, bi li̱w ce̱tkɛ yi̱? How? Why? Mi ŋäc yi bi li̱w, why you can, why? Ɛŋu di dual? I know ca kɔn cak lɔc dual kɔn diaal ko cäŋ jaraŋ ri ni mi rel ni diaal bikɛ biɛt lek. La cie bɛ pɛn. Bi ji̱ ni Kuoth wei ca cak na ca na. Mu kɛ wär jal Kuoth bi cu bi ni bi la ni wi̱i̱ du ko cɛn go̱r bɛ li̱w. Fear dual. Mi ca cak kä any human body. Ɛn an dual tham kacɛ cɛn dual. La dual la luk ni bi la to dual. But in reality, ci bi dual kɛ ram mi bi li̱w. Ci bi dual kɛ ram mi bi li̱w. Di dual kiɛ di dual lo̱k mi tuɔk mi jiääk bi lat. Di dual kun mi di guic mi jiääk ko mi jol ni ko bi lat tuɔk kun ni jiääk. Di dual ko mi jiääk bi lat ram ni tek lɔc tek cɛr. La dual ko di mi jiääk tuɔk. Yes, bi dual mi jiääk. Cɛn gɔr cɛn mi lat wa mi jiääk lo kä thɛmɛ lat kä wa bɛ lat mi jiääk. Yes, la dual ko ti kɛ judgment. But how do you dual kɛ ram mi ci lat kɛ mi jiääk ci mur thu? For what? Mɛ lat kɛn a ji̱ kɛ lat kɛ ŋäc kɛn they don't care tuɔk kɛn in ba. Dee wul päl ba päl kɛ ciöt Kuoth. No. Kuoth dee te thi̱n ŋuɛ jak na jak na ya nak kɛ dee jiök te thi̱n. Ci Kuoth te na te nɛ kɔn na te te ji̱ te näk a law kɛ nuɛr näk ka dee lo thiec päl kɛ ti ni gua nak nuɛr te. Movement ɛ car kɛn banɛ nuɛr wä näk in big number te ni gaat ku yɛn na go̱r la ja thi̱n. Ja ni at the time nak nuɛri lɛ yu ŋak no gaat te cuar näk luɔc jɔk. Ŋun näk yɛn nɛ kun. Cä lɔcdɛ lɛ cak lɔc na cä na dee lɛ moc kɛ lɔc mɛn bi car ku bi raan wä näk. That's nature of God, the invisible. Kua create guath mɛ kä brain. Anyway, dee la rɔc lɔc test cäŋ kä 20 on 8 kä pay wɛɛrɛw. On walɛ ma kɔn run wɛl te nak Nuɛri, Nuɛr genocide kä Juba. So dee la lɔc tɛth loŋ, yɛn ɛ diaal bɛ ba̱ny mal all the time. La wu ciöt Nuɛr gɔani jɛn ti diaal dee ni thil kɛ luɔt. Community dun first. Ɛni piat kɛ mal bɛ ba̱ny music wek thok yɔ bɛ cu gɛŋ dee thram bi nööŋ walɛ. See you on Friday. Next Friday. Ya, irun kɛ Saturday bɛ tekɛ show mi diɛn ci Nuɛr genocide. So bɛ ben kɛ show kɛ topic diɛn ku banɛ cɛŋ ma live kɛ on the 15th of December, next Friday, Saturday the 16th, Sunday the 17th. Therefore, bɛ cu thok kɛ ni̱n diɔk banɛ kɔn tim. Mi go̱o̱r bi ruac thi̱n la wä dɔ̱ŋ kan jek tëë ni jɛ tɛk ku bikɛ ben tekɛ invite ku bikɛ ben kɛ on 15 kɛ Friday kiɛ the 16th, the Saturday kiɛ the 17th, the Sunday. Mi kiɛŋ gɔaa ji̱ mɔ bi ben kɛ jek kɛ thiaŋ bɛ lɛl kɛ thiaŋ cɔt kɛ ni bia nɛn bia jek. Bɛ last long kɛn 3 day dɔn ben a lɛl amɛ bɛr. Ku ci na mal duny jɔk. So kɛ other week ma ilan mi topic in kɔn normal kɔn a lɛ ni ciaŋ. Okay. Dhil a lɔc tɛth loŋ ɛni bia tekɛ mal ban jek cɛŋ ni diɛn. Yɛn Nuɛri, aŋɔ ma thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Ku sɔk buɔyɔ. Ɛlɛ ŋu ma thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu ma thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ lɛn ɛ dur mi cuanɛ. Idara gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn Nuɛr gua mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kualɛ jiɛk ɛ ti dɛ lɛ rɔl a kaw cɔŋ. Dɛ Nuɛr gua mi pal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ gua mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr gua mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ cɛ ca lat ɛ ŋuɔ̱n dɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuäär. Liɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit ku lɛ thi̱n. I̱ duur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kam do̱ri. Kɔk wi̱c kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk mi col i̱ Nuäär kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuäär gua̱a̱ mi cɔl a ruac Nuäär kɛl. Dee puɔl a jiɛk i̱ ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuäär gua̱a̱ mi kpal a cur Nuäär a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuäär kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛ ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r a tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ ni do̱r ni cuan. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuäär gua̱a̱ mi cɔl a kɔn Nuäär kɛl. Dee puɔl a jiɛk i̱ ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuäär gua̱a̱ mi kpal a cor i̱ Nuäär a ŋuan. Dee kɔn gɔw.